Туруккут бары үөрэ-көтө уһуктабыт. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Оннуттан быһа бииргэ эһини кытта 2 чаас кэриҥэ бииргэ буолуохпут. Мин Саргылана Горохова уонна Дьулус Иванов. Сиппэтэххит ситэн истин, туолбатаххыт туола турдун. Өрүү үөрүү көтүөр гыстаах саҥа күнү көрсүөххэйиҥ бары бииргэ. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө уһуктабыт. Неделя күнэ бэтинсэ, алтынньы, хаһыс күнэ Эрглана, самый сөп. Үһүс күн. 13 күнэ. Бүгүн күн доҕоттор аан дойдуга туох күнэ бэлиэтэнэр эбит диэн ыйытар эполларгыт бүгүн сымыыт күнэ бэлиэтэнэр. Онон бүгүн сарсыарда эһиги бу сымыыты дьараас ньыманнан туттан сиибит сарсыардаҥҥы аһылыкка дии маныха омлет буоллун, глазунья буоллун. Ууга да баҕана буһараннар курутуйу дииллэр дии билигин оннуттан. Чахчы сымыыт буллаҕына битэмиинэ үрдээх элбэх, онтон элбэх киһи сөбүлээн. Белок буолар буллаҕа биллэн турар дии. Ону өссө ханна эрэ истэ сылдьыбытым, маннык төкүнүктүү ууга буһаран сиир ордук туһалаах, ыһаарылыах оннугар. Ыһаарылаатахха бile арыыта, сыата барыта тэргэллэ дии. Онуттан эһиги эмиэ бэйэҕит көрөөрүҥ, онто бүгүн сымыыт күнүгэр хайаан даҕаны сымыыт сиэҥҥит баҕар белоккут тиийбэт булаан онно эбиискэ буолуон сөп диэн этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит онно онтон буоларын курдук бу 2 чаас кэриҥэ быһа пирга биһиэхэ эһиэхэ эрэ анаан туһалаах сүбэлэри, амалары көрдөрүөхпүт. Араас интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара уонна дьэ интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Оннуттан биһиги эпирбитин кытта тэҥҥэ буоларгытын умнуман. Уонна биһиги күнү доҕоттор олох аҕыйах мүөтэннэн ырыа алыбын истиэхпит, ырыа кэрэйгэтин, тугун ханныгын сиһилии биһиги ыалдьыттарбыт эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ уонна этиэхтэрэ кэпсиэхпит. Салгыы дьэ халлааммыт туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы, күнүһүн 3 градуска диэри сылыйар, илин эҥэр 5 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 0 сарсыарда, күнүһүн 11 градуска диэри сылыйыы. Бүлүү бөлөх улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 9 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы. Арҕаа 2 сарсыарда 6 чааска, күнүһүн 11 градус сылаас. Халыман диир улуустарга 12 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы, Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска хүрбэ 2 градус тымныы, күнүһүн 8 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 10, сарсыарда тымныы этэ, күнүһүн 5 градуска диэри тымныйыа. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 0 градус этэ, салгын баттааһына 736 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, Күнүһүн киин куораппытыгар 1-3 градуска диэри сылыйыа. Дьэ, халлааммыт турун кытта билистибит, оннуттан чахчы хотору дьэ тымныйан хаҕалыыра буолуо, онон халыннык таннын доҕоттор. Олох били дьаҥ-дьаһах кэмигэр киирэн биэримэн, оннуттан салҕыы буоларын курдук сүрүн холуннарбытыгар киирэбит. Республика холуннара. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационнай бери. 2025 сылга биэнсийэни иккитэ төхтүрүйэн үрдэтэр туһунан дойду социальнай фондатын бэрэссэдээтэлэ Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Олунньу маҥнайгы күнүгэр инфляция төһөр тахсыбытын учуоттаан, онтон атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр социальнай фонда бюджетигэр төһө дохуот киирбитин ааҕан үрдэтиэхтэрэ. Оттон кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн биэнсийэ сэттэ аҥаар бырыһыан улаатыаҕа. Сунтаар нэһилиэгэр бу күннэргэ Өктөөп Хеттуон сыла уулуссаны асфаллаан бүтэрдилэр. Бу кэрчик эрийэ-буруйа суола суоппардары да сатыы да сылдьааччылары улаханнык эрэйдиирэ. Онон дьон үөрүүтэ үгүс. Сунтаар дьаһалтата транспорт инфраструктуратын сайыннарарга туһуламмыт өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэскэ кыттан 900 миэтэрэ уһуннаах суолу оҥорорго харчынан гран ылбыта. Бу өрөмүөн үлэтин Сунтавтодор уонна Айан суол тэрилтэ кыайа-хото тутан кылгас кэм иһигэр оҥорон бүтэрдэ. Суолу тупсарыга урбаанньыт уолаттар күүс-көмө буоллулар. Бу 70 лет октября улуса асфальтирование это развитие транспортного комплекса Республики Саха-Якутия диэн бу государственной программанан оҥоһулунна. Так, ити конкурс буолар, онтон ити бу конкурска ааспыт сылга Хунтаар нэһилиэгэ кыттан 900 метрэ асфальтированиены кыайан бу бу үлэбит бүтэн эрэр. Алтынньы 15 күнүгэр өрөспүүбүлүкэ ийэлэрин күнүн бэлиэтиэхпит. Сахаҕа былыр-былыргаттан ыал ийэтинэн диэн этэллэр. Бу бэргэн этиигэ үтүө холобурунан Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка олорор алта оҕолоох Латышевтар дьиэ кэргэн буолаллар. Кинилэр күн күбэй ийэлэрин мэлдьи үрдүктүк туталлар. Кини баар буолан дьиэ иһэ сырдык, сылаас, дьоллоохтук олоробут диэн билинэллэр. Иллээх ыал соторутааҕыта саҥа дьиэ туттан киирбитэ. Ыал ийэтэ Александра көҕүлээһининэн бары араас тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кытталлар. Ол быһыытынан оҕолор төрөппүттэрин холобуругар улааталлар, туһа киһитэ буолан үөрэҕи үлэни кыайарга кыра эрдэхтэн дьулуһаллар. Онтон үс ол кэти кыыстамыппыт. Онтон бэһис оҕобутун буолла иитэ ылбыппыт. Онна алтыспытын өр баҕайы кэтэһэн-кэтэһэн ити кыра уолбутун икки аҥаар хаастаах билигин ол иһин улахан баҕайы тухтаах разницалаах убайдаах эдьиийдэрин кытары элбэххэ кытталлар олимпиадаларга игин баран эрэллэр уже билигин саҕаланнылар дии үөрэххэ холобура улахан уолбут даҕаны студент кэллэҕинэ иһин биир били ыйтар буолахпыт дии хайдах үөрэнэҕиний тугу гынаҕыный ханна сылдьаҕыный диэн тон күммүт оннун бүтэр. Айыы кыһатыгар буолбут сыл бастыҥ уһуйааччыта куонкуруска Мэҥэ Хаҥаластан, Намтан, Чурапчыттан уонна да атын улуустан уон кыттааччы кыаҕын дьоҕурун холонно. Уһуйааччылар аһаҕас уруок ыыттылар, үөрэтии сонун ньыматын үллэһиннилэр. Дьүүллүүр сүбэ хас да ирдэбилинэн сыаналаата. Уруогу биэрии таһымын, аныгы технологиялары киллэрии сатабылын, үөрэтии бириэмэтин учуоттаатылар. Педагогтар уопуту үллэстэллэригэр бу тэрээһин табыгастаах былаһаакканан буолла. Мин буоллаҕына оҕолору олоҥхо эйгэтигэр уһуйабын, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору. Уонтан тахса сыл үлэлээтим. Элбэх выпуск оҕону таһааран, оҕолорбутун сахалыы тыыҥҥа олоҥхо нөҥүө иитэбит. Бары сүрдээҕин долгуйабыт. Оҕо саадын уһуйааччылара бааллар, оскуола учууталлара бааллар. Онно дьэ бары иһин бары бэйэ-бэйэбитин билсэр эбиппит, инньэ гынан бэйэ-бэйэбитин көрөн үөрдүбүт уонна бэйэбититтэн эмиэ элбэҕи көрө, билэ, астына сылдьабыт. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн алтынньы 13 күнүгэр сулустар эйиэхэ туох диэн сүбэлииллэрин салгыы көрүөххэ уонна истиэххэ. Хой, Сүрүн боппуруостары сарсыарда быһаар, ырааҕынан эргиппэккэ, санааҕын чуолкайдык тиэрдэриҥ ордук. Оччоҕуна бэйэҥ тула биир санаалаахтары түмүөҥ, эрэллээх доҕоттору да булуоҥ, түбүктээх үлэ кэннэ үчүгэйдик сынньан. Оҕус, харчыгын солуута суохха барыаххын сөп, онон сарсыардатын үп-харчы туһунан санаабатыҥ ордук. Айар үлэҕэ эбии саҥа идеялар киириэхтэрэ, дьону кытта сыһыаҥҥа аһаҕас, кэпсэтинньэҥ буолар ордук. Игирэлэр, Күн икки саҥара ордук хорутуулаах буолуоҕа. Өр кыаллыбатах кыһалҕаны бэрт судургутук быһаарыаҥ. Туохха барытыгар чэпчэки буол. Араак. Эрдэттэн былааннаах буоллаххына, үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Ол эрээри үлэҕэ олус элбэх бириэмэни аныыр буолаҥҥын, дьиэлээхтэргэр болҕомто тиийбэт курдук. Онон сыраҕын-сылбаҕын тапталлааххын кытта өйдөһүүгэ, өйөһүүгэ анаа. Хахай, үгүс дьону-сэргэни кытта билсиэҥ, көрсүөҥ, кинилэр эйиэхэ көмөлөһө, өйөбүл буола сатыахтара. Ол эрээри киһи эриэнэ иһигэр, сүөһү эриэнэ таһыгар диэни умнума, харчыгын харыстаан тутун. Кыыс, үөһээнэн дайа сылдьыма, тулаҕар буолар быһыыга-майгыга болҕомтоҕун уур, чугас дьоҥҥуттан, доҕотторгуттан көмө көрдүүртэн кыбыстыма. Ыйааһын, олоҕу судургутук ылын, таптыыр киһиҥ аттыгар оҕолоруҥ этэҥҥэ буолуохтара, ол дьол. Сарсыардатын мунньуллубут үлэҕин боччумнаахтык ылсан үмүрүтэн барыаҥ. Скорпион. Кыраттан хомойо, хоргута сылдьыма, сэргэхтик тутта-хапта сыртаххына күнүҥ да оннук ааһыаҕа. Тапталлааххын кытта сыһыаны тупсарарга туох эрэ саҥа сүүрээн наада. Охчут. Бириэмэни халтай ыыппакка элбэх дьыаланан дьарыктан. Бу сөптөөх быһаарыныы. Үчүгэй сонуну истэн сүргэн көтөҕүллүөҕэ. Чубуку. Бу күн бэртээхэй көрсүһүүлэри бэлэхтиэҕэ. Дьон убаастабылын ылар кэмиҥ. Барыыстаах этини мүччү туппакка олоххо киллэрэн ис. Күрүлгэн, санааҥ, онооҥ тууйуллубут кэмэм, онуоха алтыһар дьонуҥ бииртэн биири ирдээн эйигин өйдөөбөт курдуктар. Айылҕаҕа сылдьан сэргэхсий, дьол кыраттан турарын умнума. Балыктар, бүгүн эйигиттэн түргэн туттунуу сып-сап хамсаныы ирдэнэр. Уһуну-киэҥи санаан туран саҥа дьыаланы саҕалыаххын сөп. Чугас дьоҥҥор көмөлөс, соһуччу бэлэхтэ оҥор, онтон санааҥ өссө көнньүөрүө. Дойду тэбэр сүрэҕэр киһи көрөн хараҕа соһуйуох суол бэлиэлэрин оҥорбуттар. Дьэ бу эһиэхэ билигин анаан-минээн көрдөрүөхпүт. Маны дьэ бу куорат олохтоохторо сэргии көрбүттэр. Араас суруктары Иилэннэр били киһи көрөн хараҕа соһуйар буллаҕа дии. Онно Санаатын көтөҕөр ардыгар, ардыгар буллаҕына биле мотивациялыыр курдук кэрэҕэ сырдыкка угуйар дии. Биир төрүөтүнэн эмиэ бу маркетинг диэн эмиэ тиэххэ сөп. Оннук эмиэ буолуон сөп. Эдинбургский зоопаркаҕа бэрээдэктээхтик сылдьыбыт пингвини чиэстээн күнү доҕоттор бочуоттаан генерал-майор дуоһунаһын биэрбиттэр. Сэр Нилс Улав Третий диэн ааттаах эбит, армия кыттыылаахтара бу сэлэлээн хаамалларыгар кэлэн чиэс-бочуот биэрэ турарын эһиги көрөҕүт. Көрөргө кыһыылаах Алгыы барабыт. Онтон дьэ омук дойдутугар күннээҕи олохтон аралдьыйаары сүүрүү күрэҕин оҥорбуттар. Манна мээнээх сүүрүү күрэҕэ буолбакка, били ростовой динозавр кукла таҥастарын көрөн баран кэтэн бараннар сүүрбүттэр. Онотон бу манна эдэрдэриттэн эмэннэригэр тиийэ, оҕолортон аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ кырдьаҕас дьоннор эмиэ кыттыыны ылбыттар. Оннотон кырдьык туох буллаадьы күннээҕи олохтон аралдьыйыы, били үөрүү-көтүү биир көрүҥэ буллаадьы. Дии. Аха, оннук курдук. Онтон Дьоппуоҥҥа туох баар буолбут? Куукула. Куукула мээнэ булбатах. Бу куукулабыт биһиэнэ атылаһаллыбыт эрээри былаана киһи таарыйдаҕына, тыттаҕына кини күлүөн сөп, ытыан сөп, үөрүөн сөп. Оча кыччык оҕо курдук дии Тыыннаах курдук. Хараҕын иһин астан симэр көрөргүт курдук Ата үөрэр. куттал диэн. Аа, хадара мин Утуйа тахытаан хайдаан алал. тус тус бэйэм мин куттаныам этэ. Бу маны маннык кукулантан туохха туох диэн анаан минээн дьоннор ылаллара буолуой? Ото Оҕолору оҕолоргор кытта анньытаару, эбэтэр олох оҕоломмор Чэбит арайдаҕаны. Аха. Чэ, ити курдук биһиги тэттик солнорбут инэн бүтэллэр. Өссө биир маннык тугу хонуну көрөсөбдөр көрдөрөн кэһиэххэ бу 100 ханна баарый? 116 киилэлээх. 116 киилэлээх балыгы түөт эр бэрдэ көтөҕөн бултаабыттар. Бу буллаҕына туох диэн буолар. Омук дойдутугар буолбут сөп. Аны те дьоммут нэһиилэ кыайаллар уонна анал иһиккэ харайбыттар. Бэт улахан эбитти да. Кутталлаах баҕайы маны. Хадары маны көрдөх. Бағар тугара сиэн инник гормоннары сиэн игин хаябыт болон сөпче. Чантон тэттик холнарбыт инем бүтэллэр, эһиги эмиэттэн WhatsApp-ка аҕардаҕатын ытыктын сөп, биһи үөрдэ көтө ааҕан Улуус, дэриэбинэ хонунун, ким ханна тиийдэй, ким ханна ханньана сылдьар, ким тугу үллээтэй, ким тугу хитистэй, ону эмиэ суруйан ыытаарыҥ. Биһиги биллэн турар көрдөрүөхпүт. Самаан сайын чээлэй сибэккитин, күөх отун, оҕуруотун аһын үүнээйитин кэнсиэрбэлээн эрэ буолбакка, хатаран эмиэ хаһаныахха сөп. Күөх луук, сибэкки арааһа, сугун абаҕата, току-току ньам-ньам, бу буоллаҕына сылгы сүрэҕэ. Бу мунду, туулаан ыллыбыт мундуну буллаҕына кыһыҥҥа бэлэмниэхпит. Аһы-үөлү сөпкө хатырыы туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлээ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, ата ити курдук дьэ күн дэлээ биэриини көтүппэккэ көрөөрүн, механыахпар тускутар туһаныахха туннаттан бу сахалыы төрүт ас туһатын туһатын хайан даҕаны билэргит наадалаах. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын тупсаран оҥоруу уонна саҥа оборудованиенан хааччыйыы культура национальнай бырайыагар олоҕуран ыытылынна. Онон биһин үһүс айар дьылларын коллектив саҥа тупсарыллыбыт уораҕайга саҕалаата театр өрөмүөннэммитин, итиэннэ саҥа көстүүтүн биһиги устар бөлөхпүт баран көрдө иһиттэ. Нюргена Егорова сюжетыгар. Операны балет театра 1982 сыллаахха тутуллан киириэҕиттэн сорох сыахтарыгар өрөмүөн биирдэ да ыытылла илигэ. Федеральнай үбү регионнартан бастакынан Саха сирин театралла. Хапытаалынай өрөмүөҥҥэ диэн 4,8 мөлүйүөнтэн тахса субсидия көрүллүбүтэ. Өрөмүөн үлэлэрэ сүрүн дьиэҕэ уонна оҥорон таһаарар мастерскойдарга артыыстар үлэлиир условияларын тупсарыыга барда. Декорациялары, көстүүмнэри, реквизиттары оҥорон таһаарар сыах корпуһугар улахан капитальный ремонт үлэтэ барда. Цех улахан залыгар 300 метр иэннээх моста, мас моста оҥоһулунна. Тыһыынча метр иэннээх кырыыһа бүрүөһүнэ Үс тыһыынча метриннээх истиэнэлэр уонна дьиэ үрдэ краскаланна. Ону сэргэ сүүрбэ гримерканы, көрүдүөрдэри, массаастанар кабинеты, фойены саҥартылар. Сантехника, ититии систиэмэтэ, уот проводката, ааннар, түннүктэр уларыйдылар. Балет уонна хор репетициялыыр саалалара сырдаан, дьэндэһэ түстүлэр. Театр сүрүн хормейстера Октябрина Птицына 90 сыллартан үлэлиир, маннык улахан өрөмүөн бастакытын барбытын бэлиэтиир. Ти тахсар кирилиэстэрбит, бу биһи олорор бу кириэһилэлэрбит ити олорор бу барыта краскаланан, барыта оҥоһуллан, хабыс саҥа туохха киирэн үлэлии сылдьабыт. Онон мин бу оҕолорум барыта ремоҥҥа эмиэ бары көмөлөстүлэр. Хуорум оҕолорбор мин наһаа махтанабын. Хаһан да эттим да барытын оҥорон иһэллэр. Онон мин театр театрым директора Владислав Валерьевичка олох махталбын тириэрдэбин. Маны сэргэ театр сыаната аныгы техникаларынан хаҥаата. Онон тыас, уус, уот, күөс мантан ыла уруккутунааҕар өссө тупсаҕай үрдүк хаачыстыбалаах буолла. Саха сирин сүрүн киин түһүлгэтэ биэһин үһүс театральнай айар дьылын бу курдук саҥалыы тупсаҕай көстүүлэнэн көрүстэ. Евгений Егоров, Артем Алексеев, Саҥа күн. Театр таптаан, театрыкта доҕордоһун, саҥа тупсарыллыбыт уорайгаттан билигин сезоннарын эмиэ арыйбыттар, араас опера, балет, этэргалы бу театрга күүскэ үлэл туруоруулар бааллар диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Онтон бу түһэсарда биһиги этнокультура хамсааһынын туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин специалиһа, Саха Республикатын култууратын үөрэҕириитин туйгуна Николай Теречун уонна Муома улууһун Улахан Чыстай этнокультурнай спортивнай киин директорын эбээһинэһин толорооччу Анфиса Прокопьева. Теасарна. Атаба этнокультура диэн биллэн турар истээччилэрбит сорохторо билэллэр, сорохторо биле олох барыта маннык инструмент игин диэбит. Бастаан туран этно диэни көрөөччүлэр быһаарыахтара. Атаба этно диэн буоллаҕына бу норуот бэйэтин илдьэ тугун культуратын, бэйэтин традицияларын көрдөрөр биир көрүҥэ буолар. Ол онуттан бу оннук кинилэр туохтарын искусстволарын, культураларын, төрүт үгэстэрин сайыннарар сыаллаах биһиги республикатааҕы норуот дьиэтин иһинэн сылын аайы этнокультурнай кииннэр күрэхтэри ыытыллар. Онно быйылгы 2025 сыллааҕы кыайыылаахтара Муома улууһун Улахан Чыстай национальнай нэһилиэгин Чикти культурно-спортивнай киинин үлэһиттэрэ уонна ХЭКУ ансамбль кыттыылаахтара уонна республикатааҕы норуот эмтин дьиэтин специалистара Жукова Жанна Николаевна уонна мин буоламмыт Новосибирскай куоракка межрегиональнай бу этно-культурнай кииннэри көрүү көрүүгэ баран кэлдибит. Дьэ, бараҥҥыт тугу көрдүгүт иһиттигит? Дьон бу хайдах ылыннай? Боттон Сибирь уонна Дальний Восток регионнарын көрүүтэ ытыллыбыта уонтан тахса сыл буолла. Манна буоллаҕына быйылгы көрүүгэ Россия тоҕус регионнарыттан кэлбиттэр. Онтон программа сүрдээх киэҥ, культурнай уонна ону таһынан бу туох Новосибирскай куорат театрдарын элбэх наһаа элбэх театрдаах эбиттэн көрдүбүт. Россияҕа самый улахан опера уонна балет театра бар. Онно Байдерка диэн балеты көрдүбүт. Денис Мацуевы көрдүбүт. Уонна музейдарга, культура кииннэригэр сылдьан элбэҕи билэн көрөн, үөрэн-көтөн кэллибит. Дьэ, үчүгэй. Сөп, онтон биллэн турар ити маннык били опыт атыстыыр курдук болар булаа биллэн турар иһин биир атын маннык хайысха хайдах үлэлии хамсыылар олорон көрөҕө дистэҕэ. Онтон бу Муома улууһун Улахан Чыстай этнокультурнай спортивнай киин директорын эбээһинэн толороччу биһиэхэ бу тиэстэри ыалдьыттыыр. Оттон эһи улуускутугар эмиэ маннык хамсааһын күүскэ сайдар буолуохтаах. Оттон бу этно өттө. Самый хөп. Этно өттүгэр кырдьык улаханнык хамсыыр. Именно бу Муома улууһугар икки этнокультурный центр бар. Биһиэнэ буолла этнокультурно-спортивный центр диэн. Оны чиктин аттаах. Тут биһиги сүрүн сылбыт диэн бу эбээн норуотун тылын, фольклорун өрө тутан, үйэтитэн, Эдэр көлүөнэҕэ үөрэтэн, тарҕатан диэн буолар сөп. Биһиги киин дьикти киин иһинэн икки ансамбллаахпыт. Хэку народнай ансамбл, эбээн народнай ансамбла уонна Хонҥачаан оҕо фольклорнай ансамбла. Быйыл юбилейный сыллара диэххэ Хэку 45 сыла. Онон туһанан бу 45 сылы баһа уже үлэлээннэр народнай аатын постоянно көмүскээн ол онно биһиэхэ улахан көмө буолаллар биһиги ытык-мааны кырдьаҕастарбыт бэйэлэрин тылларын, фольклордарын иччэ сылдьар, тыа хаһаайыстыбатыгар таба иитиитигэр үлэлии сылдьар дьоннорбут эмиэ инник фольклордарын, тылларын кэлэн кэпсээн, культураларын бу оҕолоругар тарҕатан диэххэ сөп. Ол иһин ото биһиги хаамыт сыалбыт ол билбиппитин, ол көрбүппүтүн киэҥ эйгэҕэ таһаарар. Онно маннык улахан тэрээһиҥҥэ биһигитин бу норуот айымньытын дьиэтэ сүрүн үлэһиттэрэ Николай Николаевич, Жанна Николаевна бу чөпчө көрөн, өйөөн бачча улахан мероприятияҕа илдьэ үөрэбит. Ата бу киин туһунан кэпсиир буоллахха этнокультурный, спортивный диэн дии. Итиннэ бу элбэх өҥөлөөх многофункциональный быһалыы судургутук этэ оннук курдук буолар булаа Оннук аха. Аха хайдах быылаахтык үлэлиир жааты төһө элбэх таргалы дьон хэргэ үлэлиир. Аха. Чэгиэн бол. Чэгиэн бол. Аха биһи этнокультурный спортивный центрга уопсай үлэһиттэр алта хэттэбит. Аха клуб бар, онно ча били туох спортзал зданиета бар. Эргэ школа бытыттан хаалбыта. Ол онно үрдээҕин бу молодежтар, эдэр ыччаттар кэлэннэр мустаннар, үҥкүү өттүгэр да буоллун, спорт өттүгэр буоллун дьарыктаналлар. Ата тигит бу Момол уһугар же бу эдэр ыччакка төрөөбүт тыллар эрдеттен биле эдэр эрдэхтэриттэн, оҕо эрдэхтэриттэн биһиги хайыбыт диэн. Манна билигин эдэр ыччат, оннуттан оҕолор бэйэлэрин төрөөбүт ийэ тылларынан саҥараллара хайдаҕай? Аха. Мандык свободно бэйлер мандык баҕа санаатын этэллэр. Оннук улаханнык хаябаттар сөп. Син биир омук тылын курдук үөрэтэллэр. Мин була өр сылларга детсадка уһуйааҥҥа үлэлээбитим. Онно эмиэ эбээн тылын биэрэр этим. Онтон бу кэнники сылга клубка көһөн кэллэҕим дии. Онно, например, эбээн иһин бир ыараханнык барар, потому что дьиэ кэргэн иһигэр били улаханнык кэпсэппэттэр. Ол иһин ол сыалтан диэн итинник үлэлиибит. Николай Николаевич, онтон бэйэн тус бэйэҥ тугу ордук сөбүлүү көрдүҥ, очорботун этиэҥ этэй? Оттон бу Новосибирскай куоракка Сибирь Дальний Восток регионнартан хоннохтор диэбэт да. Онно оттон сүрүннээн бу төгүрүк остуол тула бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар культуралара инники хайдах сайдарын, туох проблемалаахтарын ырыттылар элбэх биһиги выступлениелары иһиттибит. Оннуттан ону сэргэ Муома чыстая диэн туох выставка тэрилиннэ. Манна биһиги бу эбээн норуотун культуратын бэйэтигэр иҥэринэн сылдьар Зоя Садовникова маастар-кылааһы биэрдэ уонна бу чыстай национальный нэһилиэк маастардарын үлэлэрин көрдөрөн үрдүк биһирэбил ыллыбыт. Туох кыһалҕалары этэллэр эбиттэрий? Онтон бу аҕыйах саннаах норуоттар сүрүн кыһалҕаларыттан биллэр буоллаҕа дии бу культураларын уонна тылларын тылларын харыстааһын кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдии. Бу оттон туохха үрдүк правительство таһымыгар бу вопрос дьүүллэһиллиэхтээх диэн эттибит. Оннуттан олорор бэйэлэрин климатическай условияларынан бу биһигиттэн киин улуустартан улаҕатын буоллаҕа диэбит да. Транспортнай да схемалара, кэлиилэрэ, барыылара сүрдээх уустук. То бу вопростары быһаарыыга бу олохтоох дьаһалта уонна культура министерствота эмиэ элбэх үлэлэн ыытар. Отон билиги Муомаҕа биһи туох диэн буолар часовой пояспыт 2 час эһэр дэлиги бутта. Дие чоҕуна билиги манна хэтте буллаанын аата бэлиэр 9 10 час. Өкө ахтым да 9 час булла. Аха. Сыанаҕа тиэн хайдаҕай улускут туһунан кэпсиир буоллахха. Эти кэлии бары ыарахан диэтигит транспортный өттө. Сыанаҕыт хайдаҕай продуктаҕа аска-үөлгэ? Антон биллэн турар икки төгүл болар буоллаҕа. Син бир биһиэхэ үксүн улахан чистайга массыыналынан иччэллэр. Ол иһин син бир билигин төһөннөн бензин ыырыр, оччоннон оннук продукта буту ыырыр. Холобур диэттен сүрүн продуктабыт тугуй киһи иргене килиэп сенте дьэһэни. Килиэп биһиэнэ хаһай. Хеттуун этеду. Хеттуун деген солкуобут. Картоска килиэп. Саахар. Картоска бут хас этэй. Ой, бу ден өйдөбөппүн да боллар. Мин буллаҕына бу Анфисаттан маннык ыйытыктаах кэлин бу үчүгэй баҕайы түөскэр бу симэх кэтэн олороҕун бу буллаҕына эмиэ туоххут киэнэ буллаҕа дии эбээн норуотун сирэ симэҕэ буолар буллаҕа дии онно бу ис хоһоонун били ыйытыахпын баҕарабын холобура манан күн курдук дии маны баҕар көрөөччүлэрбит сэҥээрэ олорбуттара буолуо маны үчүгэй баҕайытык кэпсиэххэ эрэ. Атын бу буллаҕына эбээннэр эбэҥкилэр эмиэ биир тэҥ омуктар буллахтара дии. Онно манна былыр-былыргыттан билгапан диэн түөскэ кэтэр защитный курдук дьэ. Харысхал буолар. Оны эмиэ хепкэппиттигит бу күҥҥэ аһаамаарыҥныллар. Бу чүөчэҕэ обязательно баар буолуохтаах. Харысхал курдук. Харысхал курдук этиһэччилэр. Оны бу, кстати, Зоя Степановна Садовникова биһиги эмиэ ытык кырдьаҕаспыт, эмиэ истэнньэҥ, элбэх баай ырыа хоһоон эбээн тылынан суруйбута. Кини мастер-класска бу эмиэ биир көрүҥүн оҥорбута. Билгапанген. Таба муоһунан, сарыыннан. Чэ, онно декоративный маннык туохтарынан Оннуттан бу тымныы хоту дойду диэн халлаан күөҕүнэн хайаабыт Үксүн өҥнөрө оннук буолаллар. диэн ди. А так биһи чисто эбэннэригэр өссө кыһыл онно от күөҕөҥө баар буолааччы. Бу буола больше Үчүгэй. Көрөргө астык баҕайы. Дии. Сөп, махтанабыт бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр. Стихини бұл баҕарабыт эһиэхэ биллэн турар эти туох баар кыһалҕалар үмүрүйэн, этэргэлы эһиги баҕат хоту буоллар ханнык диэн сэмэдик баҕарабыт. Онтон көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт, саха ханаалыттан арахсыбакка, тэйбэккэ, бу түһэссэр бары бииргэ саҕалыахха диэн, кылгас угуйук кэннэ төннүөхпүтэ бииргэ. Үтүө сарданан эфирге сонуннары көрөҕүт. Дойду президенэ гааһы киллэттэрэргэ көрүллэр көмөҕө тиксиэн сөптөөх дьон кэрискэтин улаатыннаран, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бастакы группалаах инбэлииттэри уонна доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолоох ыаллары киллэрин диэн соруйда. Социальнай гаастааһын программата үлэлиэҕиттэн дойду үрдүнэн мөлүйүөнтэн тахса уһаайбаҕа гаас турбатын тартылар. Мантан 375 тыһыынчатыгар күөх төлөнү холбоотулар диэн президент бэлиэтээтэ. Уһук Илин уокуругар 1 гектар сири 125 тыһыынча киһи быстаран ылла. Маны таһынан бу сылга туһааннаах тосхолунан 84 тыһыынча ыал дьиэни чэпчэкитик куортамнаһыахтара. Аны туран Уһук Илин уокуругар гектар сир диэн федеральнай тосхолго хапсыбыт 125 тыһыынча киһи дьиэ-уот туттар уонна атын былааннарын ситэрэр буоллулар. Итинтэн сиэттэрэн Уһук Илин уокуругар дьон уруккутун курдук көспөт буолла. Ааһа түһэн устудьуоннар кэлэн эрэллэр. Күһүҥҥү кэмҥэ ардах хаар түһэн сорох сиринэн чараас мууһунан бүрүллэн сатыы сылдьар дьоҥҥо да айанньыттарга да бэрт сэрэхтээх буолла. Быйылгы сылга 9 ый түмүгүнэн Чурапчы улууһугар барыта 14 суол саахала таҕыста. Ол иһигэр 14 киһи араас эчэйиини ылбыт, 5 киһи суорума суолламмыт. Былырыын аҥардас алтынньы ыйга үс улахан суол саахалыгар 6 киһи эчэйэн турар. Чурапчытааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекцията тимир көлөлөөх суоппардарга, улуустарга айанныыр таксистарга өйдөтөр, сэрэтэр үлэни салҕыыр. Уопсай 9 ый түмүгүнэн Чурапчы оройуонун суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын үлэһиттэринэн 2705 административнай протокол суруллубута. Ол иһигэр 72 арыгы испит туруктаах суоппардар уруулгаттан уруултан туоратыллыбыттара, массыына ыытар бырааптара быһыллыбыта. Анал байыаннай дьайыыга сылдьан бааһырбыт биир дойдулаах уолаттарбыт сибиэһэй хаас этин амсайыахтара. Хаастары Аллараа Халыматтан Походскай бөһүөлэгиттэн байыаннайдар дьиэ кэргэттерин холбоһугун салайааччытыгар Светлана Диодороваҕа ыыппыттар. Өссө бөһүөлэк дьоно 4 киилэ балыгы эриэн тиксэрбиттэр. Хаастары Арктикатааҕы агро-университет технология колледжын преподавателлэрэ уонна устудьуоннара үргээн ыраастаатылар, кэтилиэттэри оҥорон хам тоҥордулар. Сотору иҥэмтиэлээх аһы бааһырбыт байыастарга госпиталларга ыытыахтара. Раненый солдаттарга фрикадельки, котлета, уонна дьэ бу хаастарбытын ыраастааммыт, разделкаламмыт биһиги кинилэргэ аһылык буолан дойдуларыттан кэлбит итии ас кинилэргэ күүстэрин-уохтарын эбиэдьэммит бэйэбит баҕа санаабытын ууран тураммыт бүгүн бу ыраастыы сылдьабыт. Оҕолор бары наһаа үчүгэйдик мин хаастары сатаан ыраастаабаттара буолуо диэн куттаммытым. Онтукайым баара доҕотторум, оҕолорум барахсаттар даже олох нарын кыргыттар үстүү иккилии хааска тиийэ ыраастаатылар. Дьокуускайга айар уустар диэн креативнай индустрияҕа идэтийбит маастарыстыба аан маҥнайгы аһаҕас чемпионата ыытылла турар. Орто анал үөрэх кыһатын устудьуоннара 10 компетенцияҕа цифровой модельерга, таҥас уонна киэргэл муодатын дизайныгар, хаартыска графика дизайнерыгар уонна атын көрүҥҥэ сатабылы тургуталлар. Кыттааччылар 5 бөлөххө арахсан үлэлииллэр. Түмүккэ бырайыак көмүскүөхтэрэ. Ону сэргэ эдэр дьон маастар-кылаастарга, лекцияҕа, семинарга сылдьаллар. Чемпионакка саха оҕолорун кытта Ханты-Мансийскай автономнай уокуруктан устудьуон кытта сылдьар. Кыайыылаахтар баскыһыанньаҕа биллиэхтэрэ. Манан сарсыардааҥы сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үбүлүөйдээх 60 сылыгар анаан бастакы аан маҥнайгы Току Фест сахалыы ойуулук бэстибээлэ алтынньы 14 күнүгэр күнүс 12 чаастан киэһэ 6 чааска диэри Үлэ кыбаартала кылаастарга Труда уулусса маҥнайгы А дьиэтигэр сахалыы ойуулук уонна анимация түһүлгэтигэр көрсүөхпүт! Сахалыы бастакы ойуулук бэстибээлэ көтүтүмэҥ, төрөппүттэр, оҕолоргутун илдьэ үлэ кыбаарталыгар тиийэҥҥит, сүрдээх үчүгдүк бириэмэҕитин туһалаахтык атаарын диэн биһиги эһиэхэ этэбит уонна сылдьаргытын сүбэлиибит. Аниматордар, саха төрүт оонньуулара уонна Саргылаана илэ бэйэтинэн онно баар буолуоҕа. Баар буолан? Бар буолан бээ булаайа. Күнү көрөөччүлэрбит буоларын курдук бэйэтин ахсын биһиги айар кинигэ кыһатын кэлэннэр дьэ бу саҥа таһаарыыларын биһиэхэ кэпсииллэр. Онон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова үтүө Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Дьэ туох хаҥа таһаарыылар баалларый баалыс. Тургутук сериябыт үһүс таһаарыыта сомоҕо домоҕу төһө билэҕит диэн хабыс саҥа таҕыста. Онтон сомоҕо домоҕу биһи күннээҕи олохпутугар дьигинэн туттабыт. Ол эрэн билин аха сомоҕо домоҕунан саҥарабын диэн буолбакка били көрдөххө боростуой соҕус эбит. Аны били киһи бу сомоҕо домоҕу үөрэтэ олорон иин кыдьы бу сомоҕо домоҕ эбит дуу диэби курдук. Холобура өрө көрбүт аһара били мэниктээбит, хайаабыт киһини этэбитчи, улдьаарбыт, солуута суох бэрдимсийбит киһини этэллэр эбит. Саҥа иҥэ гыныма диэн холобура хопсип тарҕатыма диэн эмиэ холобура күннээҕи олохпутугар туттабыт диэ. Силигэ сиппит, холобура онто-манта барыта толору сиппит диэн буолар эбит. Онтон биллэн турар ити били биһи күннээҕи олоххо туттар туохпут судургу сомоҕодомохтор буоллаҕа дии. Онтон бу манна тургутук сериябытыгар сүүстэн таха хаарты киирдэ, ол эбэтэр сүүстэн сүүс сомоҕодомоҕу мантан билиэххит. Онтон бэйэҕит да оонньуоххутун сөп, бэйэҕитин тургутан көрүөххүтүн сөп. Онтон хас баҕар киһи буолан оонньуохха сөп доҕотторгутун, дьиэ кэргэттэргитин кытта. Онтон бу оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр сомоҕо домоҕу үөрэтиин, онто маны кытта саха сиэрин туомун төһө билэҕит, уонна саха тылын төһө билэҕит диэн баар. Онтон долбуургутугар ууран оҕолоргутун үөрэтинде. Үөрэтэ үөрэтэ холоро оонньуу курдук ди. Миэхэ баар. Саха сиэрин туомун төһө билэҕин диэн астык оонньуурга. Аха, тоҕочоон сериябытыгар Ирбэт тоҥ кистэлэҥнэрэ диэн таҕыста Семен Готовцев. Аты ирбэт тоҥ олорорбутун бары билэбит. Ол гынан баран оннооҕор улахан киһи холобура мантан элбэх билиини ылыан сөп, оҕону үөрэтэ таарыйа. Оннооҕор мин холобура бу хахара иһигэр ирбэт тоҥ олоробут диэн этим, онтукабыт аан дойду үрдүнэн киэҥник тарҕаммыт көстүү буолар эбит. Ол гынан баран били аҕыйах уоннаттан дьон наһаа олорбот сиригэр онто биһиги бу республикабыт хаама улахан бу дьиэ-уот туттаан дьиэххан тоҕо бу оҕолорго баһараллар биһиги дьиэлэрбит атахтара оһуохтарый диэн тоҕо асфальт ходор-ходору алдьанарый диэн холобура манна баһарыллар бу Семен Готовцев бэйэтин ирбэт тоҥу бу хахыригэр өрөкөмҥө үөрэппит чинчийбит киһи буолар онтон оҕоҕо олус табыгастаах тылынан бэриллэр. кинигэ. Ытык бичик диэн олоҥхо төрүт нэһилиэстибэ үөрэҕэ диэн кинигэ таҕыста. Онтон бу биһи олоҥхобутугар туох баарыттан төрүт култуурабыт бу онно биллэн тур итэҕэлбит барыта көстөр. Холобура, олоҥхоҕо аан дойдуну анаары бөлүһүөктээһин да баар. Оннуттан бу ааптардар олоҥхону бу төрүт нэһилиэстибэни бу аар айыы итэҕэлин кытта тэҥнээн үөрэтэн уонна бу билиҥҥи кэмҥэ холобура хайдах маны туһаныахха сөбүй диэн онтон бу кинигэ тымындык ыарахан оҕус курдук холобур научный оҕус үлэ буоллаҕа дии ол эрэн оттон олус олуктаах дириҥ суолталаах кинигэ таҕыста диэн сыаналыыбыт бу мантан биһиги оттон култуурабыт араас эйгэтигэр бу олохпутугар туһаныахпытын сөп мантан ыламмыт онтон ити итэҕэл холобура бу аныгы киһиэхэ хайдах тириэрдибитий диэҥҥэ холобура тон иһин кэм уларыйар тэтим түргэтиир онно холобура итэҕэл эмиэ уларыйыахта уларыйыахтаах диэн буолбахха билимин киниэхэ табыгастаах буолуохтаах бу киһиэхэ тиийэрин курдук холобура биһиэхэ сарсыарда айырдын сарсыардааҥҥа чэй диэн бырайыактаахпыт холобура ааптардарбытын ыҥыраммыт рестораҥҥа олорон чэй атах чэй иһэ атах иһэ атах тэпсэн олорон кэпсэтэбит онно бу нэдиэлэҕэ Розалина Кентьевна Бравинаны ыҥыра сылдьыбыппыт кини буоллаҕына археолог идэлээх доктор буолар араас кинигэлэри таһаарар биһиэхэ бу сылга үс кинигэ таххыбыта оннуттан киниттэн ыйыппыттара ити кинилэр били хаһаллар буоллаҕа дии сири үөрэтээрэлэр онно сиэри-туому төһө тутуһаҕытый уонна билиҥҥи кэмҥэ сиэр-туом хайдах буолуохтааҕый диэн онно кини биллэн турар ити ыһыах иин курдук улахан тэрээһиннэрбитигэр уларыйыахтаах хайдах баарынан хаалыахтаах онтон бу күннээҕи олоххо күннээҕи туттарбытыгар чэпчиэхтээх оннуттан кини бу киһиэхэ чугас буолуохтаах диэн ол курдук киниэхэ алгыстаах туһунан диэн кинигэтэ таххыбыта холобура ким баҕара туттуон хэм холобура алгыс диэн ис сүрэххиттэн таххыахтаах буоллаҕа дии онно чугас киһигин кими баҕара алгыаххын сөп оннуттан олус ыарахан буоллаҕына тылын хотун өйдөөбөт буоллаҕына алгыһын тиийбэт буоллаҕа дии оннуттан инник холобура ол курдук Кондаков алгыстарын кынаттарын диэн кинигэтэ таххыбыта ол эмиэ тум киһи били сиэбигэр укта сылдьан күннээҕи олоҕор туһанар диэн Онуттан маннык бу итэҕэлгэ, олоҥхону үөрэтиигэ холобура олус туһалаах кинигэ таҕыста, онто айаттан ылаарын. Онтон итэҕэл диэн хайаан баран диэххэ, бу көмүлүөк туохтаах быһыылаах хоһу сырдатар лампа эбэтэр ночник таҕыста. Оттон көмүлүөк барахсан били саханыттан тыйыс тымныыттан быыһаабыт. Ол эрэн били биһиги олохпут күннээҕи олохпутугар суох диэ өр кэмҥэ суох ол эрэн биһи били олохпутуттан көмүлүөк бары билэбит диэ баар курдук тоҕо диэтэххэ оттон бу аныгы тэрилгэ кини сувенир быһыытынан элбэхтик туттуллар тоҕо диэтэххинэ кини быһыыта ураты диэххэ уонуттан саха буоллаҕына били итэҕэлигэр бу аал уотугар сылааска сырдыкка тардыһыыта диэн бэлиэтиэххэ сөп ол курдук да көмүлүөк бу остуолгутугар ууран утуйаары сытаҥҥыт холобура бу мантыкабыт 16 араас өҥнөөх тыгар диэххэ онтон кыратык отто киэһэ били уоскулаҥна буларга татаас дьиэҕэ холобура көмүлүөк Хатаньа оһох тыһа тыһаабат да диэбит үһү да. Тыһаабат оттон. Аа, бэйэм холбугун буллаа дии. Аха, оттон көмүлүөк били хас таас дьиэҕэ холобура баар дии били маннык туойунан били ыраастыахха болто ону күн аайы били ыраастаабаккын буллаҕа диэн таһар ыраастыр эмиэ сиэри хос буолан хөп оннуттан бу маннык холобура ууран туран тугу уоскулаҥы булуоххутун хөп киэһэ онто кинигэ да ааҕаргытыгар холобура Маннык көрөөччүлэр айар кинигэ кыһатыгар маҕаһыыныгар тиийэннэр маннык ылыахтарын сөп. Батарейканан уонна USB-нан эмиэ иттэриэххэ барар, холбонор. Атын маннык көмүлүөк уонна харысхал бэлиэлээх баар. Харысхал онтон пока ахсаана аҕыйах. Оннуттан тиэтэйиҥ ылыҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан кэлэн иһэр Ийэ күнүнэн, бу республикабыт Ийэ күнүнэн бары ийэлэри эҕэрдэлиибит. Онтон Биһиэхэ үгэс курдук бу хас бырааһынньык аайы бэлэх холбукалара кэлэллэр. Онтон биһиэхэ эмиэ киирдилэр. Холобура, алтымыһа биохоноковыттан саҕалаан 2000 тиийэ бу боксербытыгар биллэн турар кинигэ. Бу сылга таххыбыт бастыҥ кинигэлэрбит Саха ыалын сиэрэ-туома, Кухня народов Якутии, уонна Евдокия Гаврильева Сибэкки Дуня үрдүк үүнүү кистэлэҥэ диэн холобур кинигэлэрбит киирдилэр. Ол үчүгэй. Сиһилии кэлэн кэпсээбиккэр махтанабыт, Наталья. Өссө даҕаны маннык хахалы бииртэн биир интириэһинэй кинигэлэр баар буола турдунар. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит кинигэни ааҕын, кинигэни таптаан, кинигэ киһини араас толкуйга түһэрэр, ону тэҥэттэн элбэххэ үөрэтэр. Оннук. Бу күннэргэ Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназияҕа Россия Федерациятын уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына Иван Петрович Алексеев сырдык аатыгар кини түһэрбит үйэлээх хаартыскаларын быыстапката турда. Быыстапкаҕа биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов сырытта. Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия үгүс ыҥырыылаах ыалдьыттарынан туолла. Бу үөрэх кыһатыгар өр кэм сыралаахтык үлэлээбит Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына Иван Петрович Алексеев сырдык аатыгар кини түһэрбит үйэлээх хаартыскаларынан быыстапка турда. Кини гимназия үгүс учууталларын, тапталлаах үөрэнээччилэрин, Саха сирин биллэр-көстөр дьонун үтүө түгэннэрин чаҕылхайдык үйэтиппитэ. Быыстапка үөрүүлээх арыллыытыгар Иван Алексеев дьиэ кэргэнэ уонна 46 сыл бииргэ олорбут олоҕун аргыһа Марина Ивановна Сергина күндү ыалдьыт буоллулар. Наһаа үчүгэй, наһаа үөрдүбүт. Бу бииргэ үлэлээбит үөлээннэхтэрим. Биһи манна отучча сыл үлэлээтибит. Иккиэн холбоон улаата биоһантан тахса сыл холбоон үлэлээтибит. Үчүгэй баайтык оттон үлэлээбиппит гимназия наһаа үчүгэй. Халайааччыларбыт да үчүгэйдэр этэ. Бииргэ үлэлиир коллегаларбыт да, оҕолорбут да олох наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Уонна манна наһаа иһирэх, наһаа үчүгэй диктэриэн ыппыттарыттан олох астынным, үөрдүм. Сүрдээх эрэллээх, тугу эмит оҥордоҕуна олох барытын тиһэҕэр тириэрдэр этэ холобура. Наһаа уруһуйдуон баҕарар эбит, оказывается, самая мечтата дьиҥинэн ол эбит. Ол иһин ити художниктары олох кумирдарын курдук саныыр этэ, олох тутар этэ артыстары. Бүгүн Иван Алексеев туһунан үгүс үтүө тыллар этилиннилэр уонна бу турар хаартыскалар кырдьык үйэлээхтэрин, өрөспүүбүлүкэ историятыгар чиҥник хатанан хаалбыттарын туһунан кэлбит ыалдьыттар тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбит тапталлаах гимназиятын кэлэктиибэ кини туһунан мэлдьи сырдык санаалаах ахтар. Иван Петрович Боллановтун гимназия тэриллиэҕиттэн туох баар тэрээһиннэрин, туох баар бэлиэ түгэннэрин барытын кини историяҕа киллэрбит киһи буолар хаартыскаларынан. Уоннаттан гимназиябыт иһэ барыта кини хаартыскалара. Бастакы этээстэн хаҕалаан иккис үһүс этээскэ барытыгар уонна буоллаҕыттан учуталлар галереялара арыллыбыта. Өссө быйыл 30 сылбытын ыллыбытчы, 25 сылбытыгар арыйбыппыт. Онно Иван Петрович бэйэтэ хаартыскаҕа түһэртээн учуталлары галерея учителя диэни арыйбыппыт. Онтукпутун хаҥардаммыт, саҥардаммыт, иккис тыыннааммыт билигин бүгүн эмиэ арыйдыбыт. Кини хараҕынан элбэх артыыс мөссүөнэ норуокка тарҕаммыта. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыстарын хаартыскалара күн бүгүҥҥэ диэри суолталарын сүтэрбэттэр. Сөптөөх ракурс, табыллыбыт поза, кини киэнэ барыта уурбут-туппут курдук. Ис сүрэҕиттэн кыһаллан, айылҕаттан кэлбит талаанын туһаҕа таһааран маннык үйэлээх үлэлэри хаалларбыта көрүөхтэн кэрэ. Ыҥырыылаах ыалдьыттара ортолоругар Российскай Федерация уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Степанида Борисова уонна Российскай Федерация үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Ефим Степанов бааллар. Кинилэр Иван Алексеевы бастатан туран улахан ааттаах учуутал этэ диэн иһирэхтик ахталлар. Хас биирдии киһи олоҕор учуутал суолтата сүҥкэн оруоллааҕын туһунан бэлиэтээн этэллэр. Олохпор көрсүбүт учууталларбыттан саамай киһи ханыыра Киһи быһыытынан үчүгэй буоллаҕына, учуутал наһаа элбэҕи биэрэр. Аҥардас кини эйиэхэ сыһыана. Оҕону хайдах көрөрө, тугу сүбэлиирэ. Хаһан эмит мөҕөн тыллаҕына, ол мөхпүтэ кэнники сааһырам ээ улаатан бараҥҥын өйдүүгүн. Оо дьэ, кырдьык даҕаны наһаа да сөпкө эппит эбит, мин буоллаҕына ол наһаа өһүргэммит эбиппин эрээри, олохпор дьиҥинэн олох наһаа суолталааҕы эппит эбит диэн. Үтүө киһи кыһамньылаах үлэтэ үйэлэргэ, кэлэр көлүөнэни иитиигэ сыратын уурбут, сөбүлүүр дьарыгын сүрүн үлэтин кытта тэбис-тэҥҥэ илдьэ сылдьыбыт уһулуччулаах учуутал, талааннаах фотограф Иван Алексеев сырдык аата үгүс дьон сүрэҕэр үтүө ахтылҕан буола сылдьарын бу курдук элбэх дьон ыалдьыттыы кэлбитэ туоһулуур. Хас биирдии манна турбут үлэлэрэ билиҥҥи кэм кэрэһитэ, кэлэр кэм сирдьитэ буоллахтара. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэр, оттон биһиги салҕыы барабыт. Быйыл Дьокуускайдааҥы үүт собуота тэриллибитэ номнуо тоҕуһунус сыла буолла. Билиҥҥи кэмҥэ собуот түөрдунтан тахса кэриҥэ араас продукцияны оҥорон таһаарар. Бу күннэргэ атыыга таҕыста эмтиэлээх галлатскай уонна российскай сырдар ол дьон биһирэбилин ылбытынна Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын министерствота ыыппыт республиканскай ас-үөл 2 үс күрэс үрдүк наҕараадатыгар тиксибит саҥа банан, голубика йогуртар атыыга таҕыстылар. Гормолзавод продукциятын партнер маҕаһыыннарыттан ылыаххытын сөп. Гэмзэ маҕаһыын Дзержинскай дьорун иккитигэр, Лавка Глаша маҕаһыын Сэргэлээх шоссетыгар 12 километрга бааллар. Билсэр нүөмэргит бу экран нөҥүө тахсыаҕа. Номнуо биһиги көрөөччүлэрбит бу эҕэрдэ ыыттылар, маны биһиги ааҕан иһитиннэрэбит. Бэҕэһээ Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгэр киһи үрдүк дьоло диэн, кини сааһа диэн бу аҕам саастаахтарга аналлаах тэрээһин буолан ааста. Бу күн Санкт-Петербурга ыытыллыбыт ахсыс Россиятааҕы пенсионердар спартакиадаларыгар булдьанан ытыыга иккис миэстэни ылбыт республика спордун маастара, Россия спордун маастарыгар кандидат Мария Догоюсованы чиэстээһин буолла диэн ыыппыттар. Маны өссө көрдөрүөххэ атын хаарыскаларын биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан, сиһилии кэпсээн барбыттара. Чахчы үрдүк таһымҥа кыттан, саханы аатырда сылдьаллар киин куораттарбытыгар онно көрүҥ ээ бу төһөлөөх элбэх мэдээл бу киһи хара көлөһүнэ көмүс көлөһүнэ диэн буолар төһөлөөх элбэх дьарыктан сүрэхтэн бу тахсыбыт кыайыы хотуу Чочу нэһилиэгин киэн туттуута диэн үрдээччитин эмиэ ыыппыттар. Аты көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ соннаргытын ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ манна буллаҕына ити WhatsApp-ы экраҥҥытыгар көрөҕүт. Ол ону сүрдээх үчүгдүк Ыытыҥ. Үөһээ Бүлүүгэ хаама сылдьан түһэрбитим түөт тиин көстөр, саҥа күнүнэн түһэ сардан диэн ыыталлар. Көрүөххэ ханна көстөрүй? Түөт Биир быһыдьар. Биир бар. Аха. Биир үөһэ бар. Биир буллаҕына ол көстөр, биир ол, биир ол. Биири чопчу көрдүбүт, онтон үһү хатаан булан көрбөтүбүт диэн да. Үөһэ Бүлүү өргүөтүгэр хаар түспүт. Мин көрдөхпүнэ хадара халыҥ оҕус хаар эбит дии. Маҥан хаар. Оннотон Ньурбаҕа хаар түстэ диэннэр эмиэ эппиттэр этэ, онно олох кыһыҥгылыы түспүт курдук арай социальный ситимнэргэ көрдөххүнэ. Ньурбалар бар булахынан бигэргэтин аргылаана тылын түспүт туу, хоох туу ытыаххытын сөп түннүккүтүн арайа баттаат хаарыска түһэрин. Оны өссө манна туох диэбиттэр этэ көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Сымыыт күнүнэн диэбиттэр уонна күндү көрөөччүбүт аха бу сымыытын сиэбит уонна бу араас сувенирдэр бааллар биһигини көрө олорор наһаа үчүгэй махтал бу курдук көрөөччүлэрдээхпитинэн биһиги олус үөрэбит көтөбүт биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар кэпсэтэргитигэр кэпсэтэр нүөмэрбит 1 8 94 279 сүрбэккэ 62 бу саҥа күн биэри аҕыс эпиирин ватсабын нүөмэрэ Оттон биһиги салҕыы барабыт билигин уһуйааччы Лидия Максимова туһунан биһиги биирдилээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрөххө. Мин алын сүһүөх кылаас учуутала Максимова Лидия Алексеевна төрөөбүт-үөскээбит улууспар 39 сыл үлэлээн, күн бүгүнүгэр диэри үөрэх эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьабын. Олохпор тылан ылбыт таптыыр идэм учуутал. Кырачаан оҕолору билиигэ сирдиир, кэрэҕэ-үтүөҕэ угуйар, сырдыкка кынаттыыр аналлаахпынан киэн туттабын. Маҥнайгы учуутал үрдүк аатын сүгэрбэр дьылҕабар махтанабын. Ол курдук оскуола боруогун саҥа атыллаабыт кырачаан оҕолору ис дууһабыттан кыһаллан үөрэтэргэ дьулуһабын, күн аайы миигин кэтэһэр, миэхэ эрэнэр үөрэнээччилэрим сиэр-майгы өттүнэн үтүө дьон буолалларыгар такайабын. Төрөөбүт дойдуну таптыырга, үөрэххэ кыһамньылаах, бэйэлэригэр эрэллээх дьон буолан тахсалларыгар үөрэтэбин уонна эрэнэбин. Бу билиҥҥи балысхан сайдыылаах үйэҕэ оҕону кыра сааһыттан кинигэни ааҕарга, кинигэни кэрэхсииргэ уһуйуу сүрүн сорукпут буолар. Ол сыалтан ааҕыы уруоктарын Кушнир ураты сонун технологиятынан ыытабын. Сүрүн болҕомтобун оҕо саха уонна нуучча суруйааччыларын айымньыларын ааҕан билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥииригэр, тыллара-өстөрө байарыгар уурабын. Хас биирдии суруйааччы айымньыта оҕону ааҕааччы быһыытынан абылыыр күүстээҕин бу ааҕыы уруога туоһулуур. Мин үөрэнээччилэрим саамай сөбүлүүр, кэтэһэр уруоктара ааҕыы. Оҕолору үөрэтэрбин сэргэ эдэр коллегаларбар эмиэ бириэмэбин аныыбын, болҕомтолоохтук сыһыаннаһабын. Туох эмит кыайтарбат, түгэн үөскээтэҕинэ биир сүбэннэн быһаарабыт. Кинилэр ситиһиилэриттэн тэҥҥэ үөрэбин, салгыы үлэлииллэригэр кыах биэрэбин. Уһуйааччы буоларбыттан дуоһуйабын, астынабын. Үлэбин саҥа саҕалыырбар аҕа саастаах коллегаларым үтүө сүбэлэрэ, күүс-көмө, үөрэтиилэрэ-такайыылара өйөбүл буолбуттарын умнубаппын, үлэбэр уонна олохпор туһанабын. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үбүлүөйдээх 60 сылыгар анаан бастакы аан маҥнайгы Току Фест сахалыы ойуулук бэстибээлэ алтынньы 14 күнүгэр күнүс 12 чаастан киэһэ 6 чааска диэри Үлэ кыбаартала кылаастарга Труда уулусса маҥнайгы А дьиэтигэр сахалыы ойуулук уонна анимация түһүлгэтигэр көрсүөхпүт! Току бастакы ойуулук бэстибээлэ Саха телевидениетин 60 сылыгар анаан эһиги үлэ кварталыгар тиийээрин хайаан даҕаны уонна дуоһуйа сынньанаарыҥ. Току уонна ойуулугу көрөргүтүн сүбэлиибит Ютубка бар холбооруҥ биһиги биэриибит кэнниттэн телевизоргытыгар. Биһиэхэ ыыталлар Харгылаана Ньурбаҕа кыһыҥҥы хаар түспүт диэбитэ диэбиттэ ону буллаҕына Ньурба хаарын быыппыттар. Туох диэн хоруйду? Бу киэҥ булай Ньурба дии. Оннук ээ. Ханна эрэ халыҥнык түспүтэ буолуо, ханна эрэ бытта дии кылгас кыратык түһүөн сөп. Мээнэ кыраһалаабыт эрэ курдук. Сөп, өссө туох диэн суруйалларый? Үтүө сырдынан отон мип минньигэс буолбут Кимиэхэ эрэ хаар түһэр, ким эрэ отоннуу сылдьар диэн да бу ханна отон билигин хылаас курдук буолаах дии. Эбэтэр урукку хаасканы Урукку хаасканы ыыппыт. Баҕар хаҥаны да ыыппыта буолуо. Тымныйдаҕына отон өссө минньийэр уонна өссө элбэх иҥэмтиэлээх битэмииннээх буолар диэн этээччилэр. Бу сымыыт буһардым, эйиэхэ анаан диэбиттэр тоойуом көрө-көрө үөрэбин тэҥҥэр. Махтал күнү Дьулус эйиэхэ анаан минээннэр сымыыт буһарбыттар. Сымыыт күнүнэн этэргэ дылы бүгүн бары һымыыт сиибит Дьулус үлэтигэр аһаабакка да кэлбит буолуохта. Керен хата чыктыылар охторообутта. Ити курдук Оннук ити курдук эмиэ биһиэхэ үөрүлэ холунаргытын, кыайыгытын хотугутун ыыта туруоххутун сөп. Биһиги манна үөрдэ көтүтэ ааҕан иһиэхпит. Бу Бүлүүгэ отон диэбиттэр эбит. Бүлүүгэ отон турар эбит. Аха. Бу маннык көрөн эрэ дьон мэлдьи түһэрэ холура бэҕэһээ бу этэ диэн хэп. Бу ыллыбыт. Билигин булан иккис хаарскытын көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Аха, иккис хаарска буллаҕына пам-пам-пам. Күн бэҕэһээ хаара суох буолумунан бүгүн олох. Кыһыҥҥылыы түспүттүү элбэх хаар. Саҥа хаардыы ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар диэн биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Уонна биллэн турар барыта эриэдэхси буоллун. Тугу? Маны ааҕан кэбиһиэххэ эрэ эҕэрдэлэр эмиэ бааллар ол быыһыгар. ааҕы харгылана. Бүгүн профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылан орто оскуолата педагог уонна наставник сылынан үтүө дьоммутун эҕэрдэлээн, махтанан туран концерт көрдөрөөрү сылдьабыт. Коллективтыгар бу эппиэтинэстээх күмтүгэр ситиһиини баҕарабыт диэбиттэр профсоюз председателэ Лена Сивцева. Ыланнарга уруй-айхал. Ситиһиини олох барыта табыллыга долгуйма күн доҕоттор. Ити курдук үөрэ-көтө айа тута сылдьын диэн биһиги биллэн турар баҕарабыт. Өссө даҕаны чаас кэриҥэ эфиргэ бар буолуохпут. Ыытаарыҥ, хаарыскаларгытын, соннаргытын мэлдьи күүтэбит уонна эһиэхэ анаан аһаҕаспыт. Күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күн кэрэн эрэ кэрэһэлээтин, оннаттан үтүөнү эрэ түстээтин диэн туран биһиги биэрибитин салҕаан иһэбит. Биллэн турар, үөрэ-көтө уһуктуохтаахпыт күн доҕоттор бүгүн бээтинсэ нэдиэлэ күнэ, алтынньы 13 күнэ. Бу нэдиэлэбит аадьы түмүктэнэн эрэр биллэн турар дии. Онон хайыбыт иһэр барын үөрэ сынньалаҥҥа бараарыттан үгүс киһи үөрэ көтө сылдьара буолуо. Оннуттан чахчы салалаах үлэ нэдиэлэтэ нэдиэлэтин кэннэ оттон эмиэ чугас дьоҥҥутун кытта сынньанаҥҥыт, тускутугар туһанаҥҥыт араас бу өрөбүлгүтүн туһалаахтык атаарыаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Дьикти кэрэ сарсыарда дьолу түстүү сырдаатын, дьоһун сылаас эҕэрдэ дьиэҕитин өрүү сылыт диэн биһиги бу алгыс тылынан саҥа чааһы көрсөбүт. Кэлбит саҥа күнүнэн баҕарабыт эһиэхэ саҥа күн чаҕылын, аламай күн үтүөтүн, сырдык санаа ырааһын уонна үтүө санаа үтүмэнин. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон дьэм салгыы күммүт дьылбыт туругун кытта билсэбит. Бүгүн республикабытыгар күн-дьыл туруга. Кин улустарга бүгүн хассарда 4 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ бүгүн хассыарда 5 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн хассыарда градус 0, күнүһүн 11 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытыгар хассыарда 9 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 2 градус сылаас, күнүһүн 11 градус сылаас буолуоҕа. Халыман дигер улуустарга 12 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга үрбэ 2 градус тымныы, күнүһүн эмиэ 8 градус тымныыны көрдөрөр. Хотугу арҕаа улуустарга 10 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 0 градус, халлаан баттаана 736 миллиметргэ тэннэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 1-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьоттон күммүт дьылбыт турун кытта билистибит, салгыы буоларын курдук. Республика сүрүн сонуннарын көрүөххэ уонна истиэххэ бу кэмҥэ, бу сарсыарда биһиги информационнай сулууспа үлэһиттэрэ туох сонуннаахтарын биир бастакынан билэбит. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный бери. 2025 сылга бенсияны ките төхтөрүйен үрдетер туһунан дойду социальный фондатын председателі Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Олунньу маҥнайгы күнүгэр инфляция төһөр тахсыбытын учуоттаан, онтон атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр социальный фонда бюджетигэр төһө дохуот киирбитин ааҕан үрдэтиэхтэрэ. Оттон кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн биэнсийэ сэттэ аҥаар бырыһыан улаатыаҕа. Сунтаар нэһилиэгэр бу күннэргэ Өктөөп 70 сыла уулуссаны асфаллаан бүтэрдилэр. Бу кэрчик эрийэ-буруйа суола суоппардары да сатыы да сылдьааччылары улаханнык эрэйдиирэ. Онон дьон үөрүүтэ үгүс. Сунтаар дьаһалтата транспорт инфраструктуратын сайыннарарга туһуламмыт өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэскэ кыттан 900 миэтэрэ уһуннаах суолу оҥорорго харчынан гран ылбыта. Бу өрөмүөн үлэтин Сунтавтодор уонна Айан суол тэрилтэ кыайа-хото тутан кылгас кэм иһигэр оҥорон бүтэрдэ. Суолу тупсарыга урбаанньыт уолаттар күүс-көмө буоллулар. 70 лет октября улуса асфальтирование это развитие транспортного комплекса Республики Саха-Якутия диэн бу государственной программанан оҥоһулунна. Так, ити конкурс буолар, онтон ити бу конкурска ааспыт сылга Хунтаар нэһилиэгэ кыттан 900 метрэ асфальтированиены кыайан бу бу үлэбит бүтэн эрэр. Алтынньы 15 күнүгэр өрөспүүбүлүкэ ийэлэрин күнүн бэлиэтиэхпит. Сахаҕа былыр-былыргаттан ыал ийэтинэн диэн этэллэр. Бу бэргэн этиигэ үтүө холобурунан Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка олорор алта оҕолоох Латышевтар дьиэ кэргэн буолаллар. Кинилэр күн күбэй ийэлэрин мэлдьи үрдүктүк туталлар. Кини баар буолан дьиэ иһэ сырдык, сылаас, дьоллоохтук олоробут диэн билинэллэр. Иллээх ыал соторутааҕыта саҥа дьиэ туттан киирбитэ. Ыал ийэтэ Александра көҕүлээһининэн бары араас тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кытталлар. Ол быһыытынан оҕолор төрөппүттэрин холобуругар улааталлар, туһа киһитэ буолан үөрэҕи үлэни кыайарга кыра эрдэхтэн дьулуһаллар. Онтон үс ол кэти кыыстамыппыт. Онтон бэһис оҕобутун буолла дии иитэ ылбыппыт. Онна алтыспытын өр баҕайы кэтэһэн-кэтэһэн ити кыра уолбутун икки аҥаар хаастаах билигин ол иһин улахан баҕайы тухтаах разницалаах убайдаах эдьиийдэрин кытары элбэххэ кытталлар олимпиадаларга игин баран эрэллэр уже билигин саҕаланнылар дии үөрэххэ холобура улахан уолбут даҕаны студент кэллэҕинэ иһин биир били ыйтар буолахпыт дии хайдах үөрэнэҕиний тугу гынаҕыный ханна сылдьаҕыный диэн тон күммүт оннун бүтэр. Айыы кыһатыгар буолбут сыл бастыҥ уһуйааччыта куонкуруска Мэҥэ Хаҥаластан, Намтан, Чурапчыттан уонна да атын улуустан уон кыттааччы кыаҕын, дьоҕурун холонно. Уһуйааччылар аһаҕас уруок ыыттылар, үөрэтии сонун ньыматын үллэһиннилэр. Дьүүллүүр сүбэ хас да ирдэбилинэн сыаналаата. Уруогу биэрии таһымын, аныгы технологиялары киллэрии сатабылын, үөрэтии бириэмэтин учуоттаатылар. Педагогтар уопуту үллэстэллэригэр бу тэрээһин табыгастаах былаһаакканан буолла. Мин буоллаҕына оҕолору олоҥхо эйгэтигэр уһуйабын. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору. Уонтан тахса сыл үлэлээтим. Элбэх выпуск оҕону таһааран, оҕолорбутун сахалыы тыыҥҥа олоҥхо нөҥүө иитэбит. Бары сүрдээҕин долгуйабыт. Оҕо саадын уһуйааччылара бааллар, оскуола учууталлара бааллар. Онно дьэ бары иһин бары бэйэ-бэйэбитин билсэр эбиппит, инньэ гынан бэйэ-бэйэбитин көрөн үөрдүбүт уонна бэйэбититтэн эмиэ элбэҕи көрө, билэ, астына сылдьабыт. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, сулустарбыт бүгүн тугу түстүүлэр эбитий? Халхыы көрөбүт. Хой, сүрүн боппуруостары сарсыарда быһаар. Ырааҕынан эргиппэккэ, санааҕын чуолкайдык тиэрдэриҥ ордук. Оччоҕуна бэйэҥ тула биир санаалаахтары түмүөҥ, эрэллээх доҕоттору да булуоҥ. Түбүктээх үлэ кэннэ үчүгэйдик сынньан. Оҕус, харчыгын солуута суохха барыаххын сөп, онон сарсыардатын үп-харчы туһунан санаабатыҥ ордук. Айар үлэҕэ эбии саҥа идеялар киириэхтэрэ, дьону кытта сыһыаҥҥа аһаҕас, кэпсэтинньэҥ буолар ордук. Игирэлэр, күн икки саҥара ордук хорутуулаах буолуоҕа. Өр кыаллыбатах кыһалҕаны бэрт судургутук быһаарыаҥ, туохха барытыгар чэпчэки буол. Араак, эрдэттэн былааннаах буоллаххына, үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Ол эрээри үлэҕэ олус элбэх бириэмэни аныыр буолаҥҥын, дьиэлээхтэргэр болҕомто тиийбэт курдук. Онон сыраҕын-сылбаҕын тапталлааххын кытта өйдөһүүгэ, өйөһүүгэ анаа. Хахай, үгүс дьону-сэргэни кытта билсиэҥ, көрсүөҥ, кинилэр эйиэхэ көмөлөһө, өйөбүл буола сатыахтара. Ол эрээри киһи эриэнэ иһигэр, сүөһү эриэнэ таһыгар диэни умнума, харчыгын харыстаан тутун. Кыыс, Үөһээнэн дайа сылдьыма, тулаҕар буолар быһыыга-майгыга болҕомтоҕун уур, чугас дьоҥҥуттан, доҕотторгуттан көмө көрдүүртэн кыбыстыма. Ыйааһын, олоҕу судургутук ылын, таптыыр киһиҥ аттыгар оҕолоруҥ этэҥҥэ буолуохтара, ол дьол. Сарсыардатын мунньуллубут үлэҕин боччумнаахтык ылсан, үмүрүтэн барыаҥ. Скорпион. Кыраттан хомойо, хоргута сылдьыма, сэргэхтик тутта-хапта сыртаххына, күнүҥ да оннук ааһыаҕа. Тапталлааххын кытта сыһыаны тупсарарга туох эрэ саҥа сүүрээн наада. Охчут. Бириэмэни халтай ыыппакка элбэх дьыаланан дьарыктан. Бу сөптөөх быһаарыныы. Үчүгэй сонуну истэн, сүргэн көтөҕүллүөҕэ. Чубуку. Бу күн бэртээхэй көрсүһүүлэри бэлэхтиэҕэ. Дьон убаастабылын ылар кэмиҥ. Барыыстаах этини мүччү туппакка олоххо киллэрэн ис. Күрүлгэн, санааҥ, онооҥ тууйуллубут кэмэм, онуоха алтыһар дьонуҥ бииртэн биири ирдээн, эйигин өйдөөбөт курдуктар. Айылҕаҕа сылдьан сэргэхсий, дьол кыраттан турарын умнума. Балыктар, бүгүн эйигиттэн түргэн туттунуу, сып-сап хамсаныы ирдэнэр. Уһуну-киэҥи санаан туран, саҥа дьыаланы саҕалыаххын сөп. Чугас дьоҥҥор көмөлөс, соһуччу бэлэхтэ оҥор, онтон санааҥ өссө көнньүөрүө. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа көрөн киһи хараҕа соһуйуох суол бэлиэлэрин оҥорбуттар. Маны билигин эһиэхэ көрдөрөбүт. Онтон дьэ бу Москва куорат олохтоохторо бу маны сэргии көрбүттэр. Оннуттан ти ис хоһоонун ааҕаргыт буолуобук. Хайда эрэ киһи санаатын көтөҕөр, киһини этэргэ дылы били Кынаттыыр тыллар буолаллар, онон эмиэ биир сэдэх көстүү курдук буолар. Инник эмиэ буолуон хөпөбүттаа дии курдук те. Сөп. Биһиги халгыы барабыт, онтон күндү доҕоттор. Биир бу зоопаркаҕа бэрээдэктээхтик сылдьыбыт пингвини чиэстээһин буолбут. Көрүөххэйиҥ эрэ. Генерал-майор дуоһунаһын биэрбиттэр киниэхэ. Сэр Нилс Улаф Третий диэн ааттаах эбит. Армия кыттыылаахтара сээлээн хааман кэлэннэр бу чиэс бочуот биэрэ турарын көрөҕөт. Оннооҕор дьэ пингвиммит майор эбит генерал. Ити курдук онто биһиги салгыы барабыт. Дьэ бу омук сиригэр дьоннор күннээҕи олохторун сэргэхситээри, аралдьыйаары сүүрүү күрэҕин тэрийбиттэр. Манна мээнэх сүүрүү эрэ буолбакка, ростовой улахан динозавр кукула таҥаһын кэппиттэр сөп. Онно манна дьиктитэ диэн кырдьаҕас тартан бу оҕолоругар тиийэ бары кыттыбыттар. Оннуттан Урут били большие гонки бар булааччы, онно билэ кетен баран күлдү күлдү күллэх бай булааччы. Чү багай оннуттан чахчы эмиэ маннык оҥороллор эмиэнтэн интириэһинэй. Саамай улахан балык күнү доҕоттор түөт эр киһи тутар эр киһи тутар эбитсэ бу балыгы. Аны буллаана биһиги көрдөрөбүт эһиэхэ анаан көрүҥ ээ бу хайдахтаах курдук Бу балыкпыт буоллаҕына 116 киилэ. Анаан көрүн. Биһигини икки гыммыт саҕа. Ханырыкчы. Чубайы. То билбэтим бу ханыахпар маннык мээнэҕэ улааппатаҕа туох эрэ маннык тугу эрэ сиэби тигин туох буолуон сөп оннуттан. Киһини гинде. Аха. Они даҕаны. Дьоппуоннар боллаҕына обургулар эмиэ бу кинилэр кинилэргэ сон сайдыы түргэн баайтык кимэн киирэн иһэрдии араас аны технологияны гин оҥороллор онно маннык Кукла бар буолбут. Киһи тыыттаҕына кини үөрэр-көтөр, ардыгар ытыыр уонна хайдах эрэ омос көрдөххө дьиҥнээх курдук. Хараҕа эйин хамсыыр хадара. Чэ тус бэйэм мин хачча ини биһирээбэтим гынама хадара кутталах баайым. Оҕолор ин аньыллара буоллар. Это оҕолор кычык шөй буллаа дибит та. Дии билбэтим ээ. Көрөөччүлэр эһиэхэ чөй дуу. Биллэн турар, бу театрдарга ин туттуохтарын хөп. Били спектаклька, инди Аха, дьэ, итинне реквизит курдук туттуохтарын сөп. курдук. Сымыт күнэ, олох минньигэстик аһаан, кофе хэбит диэбиттэр. Отон олох сымыт хаарыската этэргэ ватсаппытын күүскэ толордо диэн бэлиэтиибит. Маннык Арааһынайдаан барытынан ыстылар эбит. Көрөөччүлэргэ сорук туох биэрэххэ, задание биэрэххэ, сымыты ким оригинальнайдык, билигин бары сарсыарда аһылыккыт наһаары сылдьар буолуохтаахха торохтороттон саҥа турбуттар эмиэ бааллара буолуо дии олорго буллаҕына маннык туох биэриэххэ ким сымыыты оригинальнайдык астаан биһи хаацкы бу кыйылаах бу кыйылаах тута кэллэ сымыт курдук крутой буолуохха диэн күнү быһа сымыт сиибит диэн эмиэ үчүгэй бу бэйэтэ пирог курдук оҥорбут дии омлет буолар биле маннык дэлби инжиритен баран хайаатахтарына хайыырый Күскэ били Эмилтэн маннык буккуйан баран били ытыйан буккуйан баран кутан кэбиһэҕин, оччоҕуна бэйэтэ омлет буолан үүттээтэххинэ өссө үллэр пуш-паш соҕус буолар, сииргэ даҕаны сочно. Тотоойу уонна киһи көрөн хараҕа даҕаны манньыйар буллаа дии. Оннук ээ. Эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын WhatsApp-тыгар күүтэбит, хаарсканы көрдөрөр кыахтаахпыт, видеоны тыаһа-ууһа көрдөрөбүт. Музыкальный колледж 75 сылын чэрчитинэн биһиэхэ манна оҕолор, учууталлар кэлэн сүрдээх үчүгэй инструмеҥҥа оонньоон эһиэхэ иһитиннэриэхтэрэ бу түһэсэрдэ олох отору кэминэн биһиги биэдэбитигэр киириэхтэр бэлиэр кэлэн кэтэһэн бириэмэлэрин күүтэ тураллар олороллор диэн биһиги этэбит. Онон арахсымаҥ саха ханаалыттан. Сорун Моллоон аатынан опера уонна балет театрын тупсаран оҥоруу уонна саҥа оборудованиенан хааччыйыы культура национальнай бырайыагар олоҕуран ыытыллынна. Онон биоһун үһүс айар дьылы коллектив тупсарыллыбыт уораҕайга дьа саҕалаары сылдьар театр өрөмүөннэммит саҥа көстүүтүн биһиги устар бөлөхпүт баран көрдө, билистэ, халгыы сюжеты көрөх. Операны балет театра 1982 сыллаахха тутуллан киириэҕиттэн сорох сыахтарыгар өрөмүөн биирдэ да ыытылла илигэ. Федеральнай үбү регионнартан бастакынан Саха сирин театралла. Хапытаалынай өрөмүөҥҥэ диэн 4,8 мөлүйүөнтэн тахса субсидия көрүллүбүтэ. Өрөмүөн үлэлэрэ сүрүн дьиэҕэ уонна оҥорон таһаарар мастерскойдарга артыыстар үлэлиир условияларын тупсарыыга барда. Декорациялары, көстүүмнэри, реквизиттары оҥорон таһаарар сыах корпуһугар улахан капитальный ремонт үлэтэ барда. Цех улахан залыгар 300 метр иэннээх моста, мас моста оҥоһулунна. Тыһынча метр иэннээх кырыыһа бүрүөһүнэ, 3 тыһынча метр иэннээх истиэнэлэр уонна дьиэ үрдэ краскаланна. Ону сэргэ 20 гримерканы, көрүдүөрдэри, массаастанар кабинеты, фойены саҥартылар. Сантехника, ититии систиэмэтэ, уот проводката, ааннар, түннүктэр уларыйдылар. Балет уонна хор репетициялыыр саалалара сырдаан, дьэндэһэ түстүлэр. Театр сүрүн хормейстера Октябрина Птицына 90 сыллартан үлэлиир, маннык улахан өрөмүөн бастакытын барбытын бэлиэтиир. Ти тахсар кирилиэстэрбит, бу биһи олорор бу кириэһилэрбит ити олорор бу барыта краскаланан, барыта оҥоһуллан, хабыс саҥа туохха киирэн үлэлии сылдьабыт. Онон мин бу оҕолорум барыта ремоҥҥа эмиэ бары көмөлөстүлэр. Хорум оҕолорбор мин наһаа махтанабын. Хаһан да эттим да барытын оҥорон иһэллэр. Онон мин театр театрым директора Владислав Валерьевичка олох махталбын тириэрдэбин. Маны сэргэ театр сыаната аныгы техникаларынан хаҥаата. Онон тыас, уус, уот, күөс мантан ыла уруккутунааҕар өссө тупсаҕай үрдүк хаачыстыбалаах буолла. Саха сирин сүрүн киин түһүлгэтэ 53 театральнай айар дьылын бу курдук саҥалыы тупсаҕай көстүүлэнэн көрүстэ. Евгений Егоров, Артем Алексеев, Саҥа күн. Дьэ, ити курдук биһиги театры бу опера уонна балет театрын истиҥник эҕэрдэлиибит. Ити курдук саҥардыллан оҥорон упсан таас дьэ туһата элбэх ээ. Эн хаһан баҕар өрөмүннүөххүн сөп, оччоҕуна этэргэ 360 градус уларыйар дии. Оннуттан билигин күндү көрөөччүлэрбит дьэ өрөбүллэрбит тиигинэн кэлэн эрэллэр. Араас түмэллэргэ тэрээһиннэр, театрга хаҥаттан саҥа спектакльтэр бииртэн биир таххан иһэллэр. Оннуттан театрга сылдьын, театры таптаан, театр киһини үөрэтэр, онно араас толкуйга аҕалар. Хас биирдии киһиэхэ ыалга дьиэ туттуу улахан тыын боппуруос буолар. Манна хас биирдии киһи болҕомтолоохтук сыһыаннаһыан наада. Толкуйдаан, үчүгэйдик тугун-ханныгын билэн-көрөн истэн квартира, итиэннэ чааһынай дьиэлэри. Уопсайынан бу дьиэ-уот эйгэтигэр атыылыыр эйгэҕэ биир бастыҥнара приоритет компания буолар. Быйыл Россия үрдүнэн 30 бастыҥ дьиэ атыылыыр компаниялар истэригэр киирдик. Бу ааспыкка бу күннэргэ кинилэр саҥа уораҕайдарын арыйдылар. Кытыастар кыымҥынан, бу үөрбэ төлөҥҥүнэн, көй сириэһиҥҥинэн уһаҕаны-эһэҕэни, сатаммат быһыыны-майгыны хара хамсык ыарыытын кыйдыы кыһарыйа. Аҕамына ахтааҕарынан бу туҥуй бургунас тордохтоохтунаҕынан атын сылга тайдаах сиэринэн анаан аһатар күнүм. Сэттэ сыл иһигэр тэрилтэбит үлэтэ республика үрдүнэн буолбакка, Россия үрдүнэн сыаналанна. Бу сыл Россия үрдүнэн 30 бастан агентство иһигэр киирдибит. Билигин Дьокуускай эрэ буолбакка, Москваҕа уонна Дубайга үлэлии сылдьабыт. Эһиэхэ атын да сирдэргэ дьиэлэргэ көмөлөһүөхпүтүн сөп. Манан тохтообокко үүнэ-сайда тураары, элбэх ыалга көмөлөһөөрү, дьон биһиэхэ кэлэригэр табыгастаах буоллун диэн саҥа офиспытын Ленин проспегын 62 дьиэтигэр астыбыт. Онон сибээстээн бу ый 13-14 чыһыаларыгар аһаҕас аан күннэрин ыытабыт. Онно кэлэн интэриэһиргиир боппуруостаргытын ыйытыаххытын сөп уонна биһиги специалистарбыт эһиэхэ дьиэ боппуруоһун быһаарарга көмөлөһүөхтэрэ. Халга барайыаккайын. Опсай хас үлэһиттээх киһи манна? Опсайа манна биһи 35 киһи буолан барабыт. Онно билигин даҕаны күүстээх набор бара турар, хаҕа үлэһиттэри көрдүүбүт. Бу офиспытар кэлэллэр, уже хаҕа үлэһиттэрбит. Онно манна тубу барыта специалисттарбыт олороллор. Такиен Ол эбэтэр хас биирдии дьиэ көрдөнөөччү тылынан баҕарар киһи кэллэ да тутатына манна ааһыан сөптө. Ага, а то бу манна көрсөбүт. Бастаан манна көрсөр, офис менеджер, потом уже олор того специалисттар көрсөллөр. Быйыл бэс ыйын хаҥатыгар заявка бербит. Бу центр недвижимости приоритет. Диэннэринэн тоҕо талбыппыт диир буоллахха, биһиги бу Центр недвижимости приоритет наһаа үчүгэй отзывтардаах этэ. Биһиги билэр табаарыстарбыт, доҕотторбут, чугас дьоммут эмиэ бу через приоритет элбэх баа киһи дальневосточная ипотеканан туһаммыта, бииргэ үлэлиир дьоннорум. Ол иһин биһиги как преподаватель буоларым быһыытынан мин именно дальневосточная ипотека медикам и педагогам диэн таламмын биир сылай биэстээх бырыһыаннаах ипотеканы ыламмыт чааһынай дьиэ тутуннубут. Бу Центр недвижимости приоритет бу улахан баҕайы сылаас, сырдык, уораҕайарыммыкытынан тиитик эҕэрдэлиибит. Куруук маннык сайда, үүнэ, дьоҥҥо туһалыы туруҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Сбербанк приоритет компанияны кытта 2016 сыллаахтан ситиһиилээхтик үлэлээн кэллибит. Хэттэ сыл тухары компания хайдан, билигин хэттэ уонтан тахса агент банна үлэлии-хамныы сылдьар. Саха эрэһиригэр буолбакка, Россия уонна Дубай таһымыгар тахсан хамсаабат баайы-дуолу компания атылыы олорор. Быйылгы үрдүк ситиһиилэринэн буолар компания 30 бастыҥ риэлторскай компаниягар бүтүн Россия үрдүнэн киирэннэр, ыам ыйыттан олунньу ыйга диэри бу үрдүк ситиһиилэрин тутуһан кэллилэр. Баҕарыам этэ компанияҕа өссө төгүл үрдүк ситиһиилэри, эрэллээх клиеннары активнайдык иннилэрин хоту баран истиннэр, үүнэ сайда турдуннар. Саха сиригэр аан бастаан креативнай индустрия айар уустар, айар куттаах маастардар диэн чемпионат алтынньы онус күнүттэн 16 күнүгэр дылы ыытылла турар 10 компетенция иһигэр орто анал үөрэхтээх тэрилтэлэрин устудьуоннара бэйэлэрин кыахтарын, дьоҕурдарын, талааннарын тургутан көрүөхтэрэ. Бу чемпионат иһинэн Мин историям Россия историческай паркаҕа үөрэх эйгэтигэр креативнай сайдыылаах, ураты көрүүлээх личноһы иитэн-үөрэтэн таһаарыы тула кэпсэтии буолла. Манна Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжа уонна ойуулуур-дьүһүннүүр училище оскуола үөрэнээччилэригэр сайдыы саҥа оскуолата креативнай индустрия оскуолата диэн бу күһүҥҥүттэн саҕалаан үлэлэтэн эрэллэр. Бу туһунан алтынньы 17 күнүгэр эйгэ үөрэххэ аналаах биэриигэ сиһилии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ону сэргэ биэриигэ чемпионат кыайыылаахтара ыалдьыттыахтара. Кыайыылаах, то биһиги бу кыайыылаах парадтара диэн аны ютаҕа бэстибээл тула бу түһэстэрдэ биһиги кэбистэбит. Биһиэхэ үөрэ-көтө ыалдьытты кэллэ. Саха Республикатын төлөөх артыыһа Софья Баранова түһэстэринэн. Түһэстэрдэрэ. Үөрүү көтүөр гыстаата саҥа күммүтү биллэн турар биһиги саҕалыыбыт. Уоннатан дьэ бу бэстибээл туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэх. Аан уйтаҕа бэстибээл. Дьэ туох бэстибээлэй? Бу фестиваль буллаҕына хэттис төгүлүн барар. Бу пандемия кэмигэр онлайн бара сылдьыбыта. Мин 5 сыллааҕыта эмиэ бара сылдьыбытым, ыҥырыллан. Ону ол ыҥырыллан баран барар тугум туга аан бастаан туохтан хаҕаламмыта диир буолхана биһи Сергей Потаповтыын режиссердуун биллэр Саха сиригэр даҕаны туохха Россияҕа бүтүннүүтүгэр биллэр режиссербут Кини далааһына киэҥ буолан атын сирдэргэ спектакльлэри туруорар буолан аан бастаан мин мин суруйбут спектакль Уһуктуу диэн спектакльбин Астанаҕа Казахстаҥҥа туруорбута. Онтон хибээстэн ысынгылар, страны Балтии мустаннар Санкт-Петербурга фестивальга көсүүппүт. Ол мен хасты даҕаны Астанаҕа бара сылдьыбытым премьераҕа. Ол курдук бу дьэ онно буоллана международный жюри көрөр буоллаҕа дии. Нина Мазур диэн туох председатель бар. Ити ити монофестивальдар председателлэрэ. Ол Германияҕа олорор. Онно көрөн баран Монголияларга эппит этэ. Моно-спектакль алтак буолар была Монголияҕа. Ону Софья Баранованы Саха театрыттан хайаан даҕаны ыҥырын диэбит. Ону мин бэйэм соһуйан хаалбытым. Тыый хайда миигин ыҥырдылар диэммин хэп. Онно буоллаҕына дьэ бастакы ыһырыбар бу маннык элбэх баайа театрдар баар этилэр. Бу бастакы Чыҥыс Хаан бу хаҕанааҕы курдук кожаный грамотаны биэрэллэр. Эптэн көрдөрөр. Ото быһыырыга бола бу маннык өссө тупсарыллыбыт, бу манна бола дьоһуруллубут. Best actress София Баранова дииллэр. Лучшая актриса диэн ыллым быһыырыга. Ону буллаҕына монодрама диэн именно тугугар ис хоһоонугар сытар драма, драматическай оонньуулаах буолуохтаах. Оре бары сөҕөллөр, эн тоҕо бу хайдах хоҕутоҕун сылдьаҕын, ханнаны музыкальный операторын, ханнаны световой операторын дииллэр. Атын артыыстар булаҕына туох да свита боҕо олох ыалай хастыы да дьоннорун бартын дьэһдьэллэрэ. Директордара, продюсердара, режиссердара, аны техническэй үлэһиттэрэ. Мин бұл хобус соғтан бэйэм бартын киэргэтэн кэбиһэбин. Уонна эрдэттэн туристар балаан барта английскай тылынан туох баар кэпсэтиин переговордарын ылып булаллар. Онтон буллаҕына дьэ тиийэн уонна я сама музыка диибин. Тоҕо диэтэххэ дьэ бу мин тугум диэххэ тоҕо ник хоҕотоҕун музыката суох диэн. Төрүтүн будук музыка туораттан кииритэ миэхэ мэһэйдиир. Мен балана ис турукпуна хақалыы тойугунан Хахалыы тойугунан таһаарабын. Именно хаамай драматическай кульминационный түгэннэргэ мин ыллаан биэрэн иһэбин эптэ. Оччоҕо була кинилэргэ көрөргө олус интириэһинэй. Холобура былырыын былырыын ровно бу баччаларга эмиэ форум наследие переданное предками диэн Алтай Алтайга международный форумҥа бараммын доклад аахпытым эмиэ ити туһунан уонна онно же конкурс буолбута туох фестиваль конкурс буолбута сказительство куралтайдар уонна онно горловое пение онно балара түөт номинацията мин горловойга кыттыбытым ону балара кинилэр биир кэм быдык ыллыылар ону балара мин балана утуохпут олоҥхо диэн дьэ дьиннээх театр одного актера диэн хас даҕаны оруолу толороҕун бытта дьахтар партията эр киһи партия кыылбыт сүөлбүт эптэ үчүгэйдэрин мифологическай геройдар ону бартын разнообразие горлового пения онон ылар ыллым Аны хайаан да музыкальный инструменнээх буолуохтаахпын. Ону удаҕан били айыы удаҕан, иччилээх, үлбистээх удаҕан игин дьэ курдук хаамай үчүгэй мелодияларын талан ыллааммын. Итиннэ ыһытар дьэ хахалар биһиги хаамай хаамай дьэ күүспүт уохпут уонна тугунан тугунан ылыахтаахпыт диэбиккит. Аа, сүүй, биһиги биллэн турар киэн туттабыт маннык курдук талааннаах дьон биһигини тулалыыларыттан. Махтал, өссө даҕаны барыта баар буоллун. Айар тутар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Үтүө сарданан эфирге сонуннары көрөҕүт. Дойду президенэ гааһы киллэттэрэргэ көрүллэр көмөҕө тиксиэн сөптөөх дьон кэрискэтин улаатыннаран, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бастакы группалаах инбэлииттэри уонна доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолоох ыаллары киллэрин диэн соруйда. Социальнай гаастааһын бырагырааммата үлэлиэҕиттэн дойду үрдүнэн мөлүйүөнтэн тахса уһаайбаҕа гаас турбатын тартылар. Мантан 375 тыһыынчатыгар күөх төлөнү холбоотулар диэн президент бэлиэтээтэ. Уһук Илин уокуругар 1 гектар сири 125 тыһыынча киһи быстаран ылла. Маны таһынан бу сылга туһааннаах тосхолунан 64 тыһыынча ыал дьиэни чэпчэкитик куортамнаһыахтара. Аны туран Уһук Илин уокуругар гектар сир диэн федеральнай тосхолго хапсыбыт 125 тыһыынча киһи дьиэ-уот туттар уонна атын былааннарын ситэрэр буоллулар. Итинтэн сиэттэрэн Уһук Илин уокуругар дьон уруккутун курдук көспөт буолла. Ааһа түһэн устудьуоннар кэлэн эрэллэр. Күһүҥҥү кэмҥэ ардах хаар түһэн сорох сиринэн чараас мууһунан бүрүллэн сатыы сылдьар дьоҥҥо да айанньыттарга да бэрт сэрэхтээх буолла. Быйылгы сылга 9 ый түмүгүнэн Чурапчы улууһугар барыта 14 суол саахала таҕыста. Ол иһигэр 14 киһи араас эчэйиини ылбыт, 5 киһи суорума суолламмыт. Былырыын аҥардас алтынньы ыйга үс улахан суол саахалыгар 6 киһи эчэйэн турар. Чурапчытааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекцията тимир көлөлөөх суоппардарга, улуустарга айанныыр таксистарга өйдөтөр, сэрэтэр үлэни салҕыыр. Уопсай 9 ый түмүгүнэн Чурапчы оройуонун суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын үлэһиттэринэн 2750 административнай протокол суруллубута. Ол иһигэр 72 арыгы испит туруктаах суоппардар уруулгаттан уруултан туоратыллыбыттара, массыына ыытар бырааптара быһыллыбыта. Анал байыаннай дьайыыга сылдьан бааһырбыт биир дойдулаах уолаттарбыт сибиэһэй хаас этин амсайыахтара. Хаастары Аллараа Халыматтан Походскай бөһүөлэгиттэн байыаннайдар дьиэ кэргэттэрин холбоһугун салайааччытыгар Светлана Диодороваҕа ыыппыттар. Өссө бөһүөлэк дьоно 4 киилэ балыгы эриэн тиксэрбиттэр. Хаастары Арктикатааҕы агро-университет технология колледжын преподавателлэрэ уонна устудьуоннара үргээн ыраастаатылар, кэтилиэттэри оҥорон хам тоҥордулар. Сотору иҥэмтиэлээх аһы бааһырбыт байыастарга госпиталларга ыытыахтара. Раненый солдаттарга фрикадельки, котлета уонна дьэ бу хаастарбытын ыраастааммыт, разделкалааммыт биһиги кинилэргэ аһылык буолан дойдуларыттан кэлбит итии ас кинилэргэ күүстэрин-уохтарын эбиэдьэммит бэйэбит баҕа санаабытын ууран тураммыт бүгүн бу ыраастыы сылдьабыт. Оҕолор бары наһаа үчүгэйдик мин хаастары сатаан ыраастаабаттара буолуо диэн куттаммытым. Онтукайым баара доҕотторум, оҕолорум барахсаттар даже олох нарын кыргыттар үстүү-иккилии хааска тиийэ ыраастаатылар. Дьокуускайга Айар уустар диэн креативнай индустрияҕа идэтийбит маастарыстыба аан маҥнайгы аһаҕас чемпионата ыытылла турар. Орто анал үөрэх кыһатын устудьуоннара 10 компетенцияҕа цифровой модельерга, таҥас уонна киэргэл муодатын дизайныгар, хаартыска графика дизайнерыгар уонна атын көрүҥҥэ сатабылы тургуталлар. Кыттааччылар 5 бөлөххө арахсан үлэлииллэр. Түмүккэ бырайыак көмүскүөхтэрэ. Ону сэргэ эдэр дьон маастар-кылаастарга, лекцияҕа, семинарга сылдьаллар. Чемпионакка саха оҕолорун кытта Ханты-Мансийскай автономнай уокуруктан устудьуон кытта сылдьар. Кыайыылаахтар баскыһыанньаҕа биллиэхтэрэ. Манан сарсыардааҥҥы сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Самаан сайын чээлэй сибэккитин, күөх отун, оҕуруотун аһын үүнээйитин кэнсиэрбэлээн эрэ буолбакка, хатаран эмиэ хаһаныахха сөп. Күөх луук, сибэкки арааһа, сугун абаҕата, току-току ньам-ньам, бу буоллаҕына сылгы сүрэҕэ. Бу мунду, туулаан ыллыбыт мундуну буллаҕына кыһыҥҥа бэлэмниэхпит. Аһы-үөлү сөпкө хатырыы туһунан кэстэбит. Күн дэлээ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Олус үчүгэй саҥа күн биэриигэ музыкальный колледж устудьуоннара ити курдук астык ырыаны биһиэхэ ырыаны буолда классический музыка бу түһэ сырда саҥа күн биэрии ни киэргэтэллэр. Музыкальный колледж 75 сыла. Бу түһәстерде биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Марк Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж преподавателя, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятеля, Россия Федерациятын композиторын союһун чилиэнэ Владимир Ксенофонтов түһәстердинэн. Антаҥа Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Анастасия Каженкина түһәстерда. Түһәстердинэн. Дьэ бу юбилейдээх сылгыт кэлтирээн кэлбит эбит. Дьэ бу манна анаан минээн туох тэрээһин буолаары турарый? Билэн турар музыкальный колледжкаттан элбэх Кэнсиэр. Онуттан элбэх дьону үөрэтэн этэргэ дии бу музыка кэрэ Мин этиэхпин баарабын Марк Николаевич Жирков биһиги тыынчы тоҕус түөдөн аасылаахха тэрийбитэ. Кини тэрийбитин бастаан кини тыынчы тоҕус түөдөн сыллаахха Государственный музыкальный театр студиятын тэрийбитэ. Оккентон түөдөн аасылаахха хабыллаатын кытта музыкальный училищены олохтообута. Онон биһиги Марк Николаевич Жирков аатын сүбэбит музыкальный училище. Бу сеттон бес сыл тухары төһөлөөх элбэх араас специалистарынан таҕыстылар. Бары үрдүк таһымнаах, бары бу Саха сирин үрдүнэн эрэ буолбата, Советский Союз үрдүнэн, аан үрдүнэн улахан лауреаттар биһиэхэ бааллар. Ону таһынан туохха бары музыкальный оскуолаларга, бары үрдүкү музыкальный оскуолаҕа, музыкальный оскуолаларга барытыгар, ону таһынан атын да куораттарга биһиги началабыт үлэлии сылдьаллар. Улахан уонна биһи ситиһилэрбит элбэх, элбэх уонна биһиэхэ аан бастакыннан кэлбит улуу композитордар биһиэхэ биһини үөрэппиттэрэ холобур Леонид Николаевич Комраков тыынчы тоҕус жүз алтан манна кэлбитэ тыынчы биһэн үс сыллаахтын Гран Рамис Григорян бу Саха сирин үрдүнэн бастакы композиторскай лирическай салаатын салайбыта биһэн түөрт сыллаахха онно туохха бары саха мелодистара Захар Винокуров, Байлахов уонна Мария Константинова ити курдук уонна Ольга Иванова кинилэри үөрэҕин бүтэрэннэр уонна Захар Константинович Степанов, Баһыла Зырянов курдук хампыһытардары иитэн таһааттаабыта Гран Григорян. Уонна мин этиэхпин баарым Гран Григоряны кытта мин көрсүбүтүм тоҕус сүүс биэс тоҕус сыллаахха үөһээ биликэлэһидьэн мин киниэхэ иннигэр оонньоон турардаахпын бэйэм айымньыбын. Ити таһынан этиэхпин баарыбын ити алтын түөрт сыллаахха биһиэхэ хампыһытарда кэлбиттэрэ Николай Савельевич Берестев, Валерий Геннадьевич Кац, Леонид Васильевич Бишкарев курдук бу улахан таһымнаах Бишкарев курдук бу Советскай Союзка Петербургскай университеты эрдэ тыһынчы тоҕус тыһылаайын бүтэрбит улахан пианист кэлэһдьибитэ. Кини тыһынчы тоҕус жүз отут аҕыс сыллаахха өстө Карелийскай композитор сойуһун тэрийбит киһи отут аҕыс сыллаахха онон биһиги улахан учууталларга үөрэммит буоламмыт билигин таһыммыт даҕаны уонна кэнники да үрдүк үөрэхтэ бүтэрбит буоламмыт атын куораттарга советскай куоратта үөрэммит буоламмыт таһыммыт биһиэнэ үрдүк уонна этиэхпин баарым бу культура министириэте баар буолан биһиги бу үөрэхтээх буолан олоробут кинилэргэ уонна биһиги барыбыстыбыт улаханнык махтаныахтаахпыт биһиги туспутары улаханнык өйөөбүттэрин өйөөбүттэригэр уонна этиэхпин баарым бу бу күннэргэ биһиги элбэх компьютердар мин үөрэнээччим Сардаана Здоровняя бүтэрэн кэллэ, былыр бүтэрбитэ, быйыл аны көрүстэ үөрэҕин бүтэрэн кэллэ. Ити курдук өстө биир үөрэнээччим Новосибирскай консерватория быйыл бэһис курска бүтэрэ сылдьар. Онон биһиги эрэлбит инники мин баарыахпын баарым бу Саха сирин республикатыгар, бары правительствотыгар, үүт түмэнигэр уонна биһиги баһылыкпытыгар улахан махталы эрэнэбит уонна инники биһиги үөрэхтэнэрбитигэр биһини кыһаллан биһитини инники кэрдиискэ таһаараллар көрдөһөбүт. Олус үчүгэй. Ото буолаары турар тэрээһин туһунан бу олох аҕыйах оннан опера уонна балет театрыгар. Бу бу жыл бу ый 15 жылатыр да опера балет театр биһи улахан концерт берер турабыт. Осын бу юбилейнен хибәстен быйылгы жылга концерттер хагаламытыр элбэх элбэх концерт ыыттыбыт биһиги. Мен билин туһаннан бэйэм отделением туһунан кэпсээтахпына биһи отделениебыт бастакы выпускнига холобур ити Захар Константинович Захаров биһэн сетте хыллаахха бүтэрбит. Ити аан бастаан тэрилиитигэр кини Баянное отделение диэн аатырар. Онтон билигин биһи отделениебыт биэс инструмены. Биһиэхэ 2003 сылтан ыла бэйэбит оҕобут кэлэн Донской Сергей Николаевич диэн кини классическай гитараны аста. Мин буоланы бастакы струнниктар, баян кэнниттэн струнниктар отделениелара ити хетте онус хыллартан мин бастакы выпускница буолабын хеттон бир хыллаахха балалайка кылааһын бүтэрбитим. Онно бары оччолорго бары кэлии үлэһиттэр этэ биһи учуталарбыт. Онто ити хетте онус сыллартан хагалаан национальнай кадрдар тиэн кэлитэлээн барбыттар Ардамыр Барыыһап курдук бастаан аан бастаан Ленинградскай консерватория бүтэрбит үөрдэхтээх баянист. Онтон кэнники дьылларга бу билигин билигин кэмҥэ барыта специалистар бу бары бэйэбит испититтэн. Биһиги билигин Саха телевизионтыгар угуйукка барабыт, ол кэннэ халгыахпыт, бирге болун ыраатымаң. Мақтанабыт саха ханаалын кытта бу түһэсэрде бииргэ боларгытыгар музыкальный колледж 75 сыла биһиги кэпсиибитин халгыытабыт түстүгүл күндү ылыстарбыт үтүө Оны тете реклама барыппытинне народный хала туһунан кэпсээн испитин. Мин да мин биһи народный инструменттар отделениелын кэпсэтэхпинэ биһиги мактанык тустаахпыт биһи заведующий битер кини хеттон агыс сылтан тыынчы 978 сыллаахтан 15 сылга дылы биһи отделениебитин иилээн саҕалаан кэлбит Людмила Петровна Киселева диэн уруккута институт музыкально-педагогический институт имени Гнесиных диэн хойууска хаамай бир биллэр музыкальный буус бүтэрэн кэлбит киһи үлэлээбитэ. Ол иһин кини үлэлиэҕиттэн биһи отделениебыт толору комплектацияланан туох бар инструменттар гитара, классическая гитара киирэн, аккордеон, балалайка, домар кылааһа билигин биһи оркестрынан киэн тутта биһи ГИКка народный оркестрдаахпыт Якутска Николай Владимирович эмиэ бэйэбит үөрэнээччибит халайан ыытар. Олон биһи училищебыт ити Людмила Петровна Киселева үлэлиир кэмигэр 2 тыһыынча сылтан хагалаан республика тас өттүттэн Союзка бар музыкальный вузтары кытта хибээстэһии хагаламмыт. Онно биһиэхэ биллилээх музыканнар кэлэннэр мастер-класс береллер этэ, концерттаан бараллар этэ, биһи оҕолорбут кытта үлэлээн. Ол иһин биһи таһыммыт билигин биһи эрэллээхтик этиэхпитин сөп, биһи таһыммыт уже туохха таҕыс таһыммыт Россия таһымыгар таҕыста диэн кыраты кен тутуохпутун сөп аха. Биһи Улахан кен тутту. Да, биһи оҕолорбутугар бары инструментларга барыта туохтар международный конкурс лауреаттара бааллар. Ити биһи Боярская атынан кен туттуохпутун сөп, Сироткин диэн эмиэ баянист уоллаахпыт. Санкт-Петербург онно билигин туохха Свердловскайга үөрэнэ сылдьар балалаечник Старостин Сергей диэн перспективалаах оҕо баар эмиэ уонна Петербургскай консерваторияҕа эмиэ Волков Олег диэн эмиэ балалаечник уол үөрэнэ сылдьар. Ити биһи туох Россия таһымыгар тахыбыт бэлиэтэ. Онон мин оттон коллегаларбар биһи оҕолорбут выпускниктарбыт республика хайа баҕар уһуктарыгар үлэлии сылдьаллар. Онон бу юбилейный хибээстэн барыларын эҕэрдэлиэм этэ. Биһиги быйыл 75 сылбытыгар үрдүк ситиһиилээх кэллибит диэн, онно кинилэргэ еще үрдүк таһымнаах үлэни, талааннаах үөрэнээччилэри баҕаран юбилейный хибээстэн эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит үбүлүйгүтүнэн барыта санаа хоту буоллун өссө элбэх ситиһиини биһиги биллэн турар бу кыһаҕа баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр онтон салгыы сюжеттардыр кирэбит чахчы дьэ бу уһуйааччы диэн эн үрдүк ааккар диэн туран биһиги сүгүрүйэбит. Сүгүрүйэбит, махтанабыт. Билигин уһуйааччы Лидия Максимова туһунан сюжеты көрөбүт. Мин алын сүһүөх кылаас учуутала Максимова Лидия Алексеевна төрөөбүт үөскээбит улууспар 39 сыл үлэлээн, күн бүгүнүгэр диэри үөрэх эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьабын. Олохпор тылан ылбыт таптыыр идэм учуутал. Кырачаан оҕолору билиигэ сирдиир, кэрэҕэ үтүөҕэ угуйар, сырдыкка кынаттыыр аналлаахпынан киэн туттабын. Маҥнайгы учуутал үрдүк аатын сүгэрбэр дьылҕабар махтанабын. Ол курдук оскуола боруогун саҥа атыллаабыт кырачаан оҕолору ис дууһабыттан кыһаллан үөрэтэргэ дьулуһабын, Күн аайы миигин кэтэһэр, миэхэ эрэнэр үөрэнээччилэрим сиэр-майгы өттүнэн үтүө дьон буолалларыгар такайабын. Төрөөбүт дойдуну таптыырга, үөрэххэ кыһамньылаах, бэйэлэригэр эрэллээх дьон буолан тахсалларыгар үөрэтэбин уонна эрэнэбин. Бу билиҥҥи балысхан сайдыылаах үйэҕэ оҕону кыра сааһыттан кинигэни ааҕарга, кинигэни кэрэхсииргэ уһуйуу сүрүн сорукпут буолар. Ол сыалтан ааҕыы уруоктарын Кушнир ураты сонун технологиятынан ыытабын. Сүрүн болҕомтобун оҕо саха уонна нуучча суруйааччыларын айымньыларын ааҕан билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥииригэр, тыллара-өстөрө байарыгар уурабын. Хас биирдии суруйааччы айымньыта оҕону ааҕааччы быһыытынан абылыыр күүстээҕин бу ааҕыы уруога туоһулуур. Мин үөрэнээччилэрим саамай сөбүлүүр, кэтэһэр уруоктара ааҕыы. Оҕолору үөрэтэрбин сэргэ эдэр коллегаларбар эмиэ бириэмэбин аныыбын, болҕомтолоохтук сыһыаннаһабын. Туох эмит кыайтарбат, түгэн үөскээтэҕинэ биир сүбэннэн быһаарабыт. Кинилэр ситиһиилэриттэн тэҥҥэ үөрэбин, салгыы үлэлииллэригэр кыах биэрэбин. Уһуйааччы буоларбыттан дуоһуйабын, астынабын. Үлэбин саҥа саҕалыырбар аҕа саастаах коллегаларым үтүө сүбэлэрэ, күүс-көмө, үөрэтиилэрэ-такайыылара өйөбүл буолбуттарын умнубаппын, үлэбэр уонна олохпор туһанабын. Саҥа күн биригэ саҥа клип, бу түһэ сарда болҕойуҥ, онто кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн туох баар бары ийэлэри истиҥник үсрахпиттэн аҕардалиибит. Дии Арглана. Онотон биһиэхэ бүгүн судьабытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Айкем суһал көмө фельдшера Николай Слепцов Айкем растыгынын. Суһал көмө фельдшера дьэ Николай Слепцов биһиги эн саҥа клипкин көрүөхпүт. Ийэбэр диэн ааттаах. Бастан туран бэйэҕин билиһиннэр. Кимтэн кииннээх хантан хааннаах олоҕото буолаҕыный? Мин Слепцов Николай Иванович диэммин. Айкем диэн творческай псевдонимым. Ол эбэтэр айар кэм диэнимин кыкытан Айкем диэбин. Мин буоллаҕын Орто Халыма улууһун Сыбааты нэһилиэгиттэн сылдьабын. Суһал көмө скорая помощь 03-га фельдшеринэн үлэлиибин. Ону таһынан преподаватель оказание первой помощи преподавателинэн үлэлиибин. Онно иллэм кэммэр бэйэм бу айар дьоҕурбун арыйабын. Анна үлэлиибин. Бу айар кэм кэллэ диэбит курдук. Чө бай айар аттаах эбиккин. Манна хаһан хайаабыккыный бу ааты бэҕэр иҥэрим. Бу ааты буллаҕына үс ыйанар аттүгэр дьахха. Бэйэм бу творческой ябын бу хотуртааҕы табу хайын арынным дьахха. Наһаа Бэйэн оттон бу араадьыга ийэбэр диэн ырыам бар, онно өссө элбэх ырыалаахпын диэн эттин дии. Аха өссө сүрэхтэнэ илик ырыалардаахпын. Ону сүрэхтиэм дьиэммин бэйэбэр эрэнэбин. Бэйэн хуруйан ырыаларгын? Бэйэм хуруйабын. Автор, мелодия, слова барытын бэйэм. Уонна студияҕа бараҥҥын ону ырыа гынан таһаараҕын? Аха, ырыа оҥоробун таһаарабын, айабын. Аты тоҕо маннык араадьыларга имбиэрин спектакль ырыаларгын? Аты бу кэлэр кэмҥэ биэриэм. Дьаһаҕалаан эрэ. Дьаһаҕалаан эрэ. Бу сайын дьаһаҕалаан. Оннуттан бу бэйэн үлэлиир да эйгэн холобура боростуой буолбатах эбит хадара киһи эмиэ бэйэтэ ыарахаттардаах эйгэ булла дии онно онтон аралдьыйа таарыйа чэпчии хынньана таарыйа маннык айар үлэҕэ киирбитин эмиэ механыахпар хайҕаллаах дьыала булла дии. Отон бэйэн ханнык ырыаластаргын хөбүлүгүнүй? Түбээн буллаҕына Түбээн мин мелобаммын, оннук критериум хуох бу. Маны истибэппин, маны исти бардын истэбин дьох. Ата бу саҥа бу этэргэ творчествонан творчествоҕа киирдим, дьарыктанан эрэбин диэтин, уонна бастакы клибим буолар бу. Бу бастакы клибим. Ийэҕэр. Ийэбэр анаан. Ким уһуллай, манна съемочная команда көрдүк. Бу клиби буоллаҕына хайын устууппут, онно талааннаах видеограф Анна Романова, раскадровщик Яков Захаров, бу ийэлэр кыттыбыттара. Ырыабын биэрбитим бу билэр дьоннорбор, билэр дьоннор дьонноругар ырыабын биэрбитим, аны бу көхтөөх ким оттон клипка уһуллуохтар уһуллуоҕун баҕарар дьон уһуллубута оҕолорун кытта. Наһаа үчүгэйдик устубуппут. Онто бу хаҥа киирбит киһи буоларын быһыытынан оттон үлэтэ һин буолуо дии, то холоро килиэп манан эрэ дьыала буолбатах буллаҕа дии. Аа, оннук верхушка бирге диэххэ. Төһө ыарахаттар иһин түһүлэр тахсылар бааллар да битер. Барыта ханаабытын курдук буолла. Барыта ханаабытын курдук буолбута. Тоҕо дьэтэргин бэппин чэпчэки баайда хатаммыта бу миэхэ барыта. Бу ырыам тыла даҕаны, бу ырыабын армияҕа сылдьан хуруйбутум. Улууспалы сылдьан онно били ийэм ахтылҕана буоллаҕына иэйии буолан ырыа тыл буолан үчүгэй баайдык эмиэ худургу баайдык киир хуруллубута диэххэ. Онно били ийэм балаҕан ыйын бастакы күнүгэр төрөөбүтэ. Онно били эҕэрдэлээбитим телефоннаҥы ийэм барахсаннаһа долгуйбута. Билигин дьэ клип көрөөрү долгуйа кэтэһэ олордоҕо боло. Оннук. Николай түмүккэ баҕа санааҕын онно эҕэрдэҕин. Кэлэн иһэр ийэлэр күннэригин ийэлэрбитин ититик истиннигэ эҕэрдэлиибин. Кии хаамый күндүтэ диэн ийэ буолар. Онно бу клиппын көрөргүтүгэр көҥүллүүбүн. Сөп. Көҥүллээ. Николай эйиэхэ айар үлэҕэр биллэн турар биһистиини баҕарабыт өссө элбэх ырыа, клип маннык курдук айыллан истин, иэйии баар буоллун, онтон бу бэйэҥ үлэҕэр эмиэ истиини баҕарабыт. Дьоҥҥо ити курдук үтүөнү, уонна көмөлөһө, арчылыан араҥаччылыы сылдьарыгар. Онтон көрөөччүлэрбитигэр этэбит биһиги үөрэ-көтө билигин саҥа клибы көрүөхпүт. Саҥа күн биэриигэ манан аажы биһиги. Түмүктүүбүт, оннотон бу эпиргэ биһигини кытта бииргэ буолбуттар барҕа махтал. Аныгыс кэлэр бээтинсэ субуота көрсүөхпүт. Онно бу хасын субуотаҕа эмиэ интэриэһинэй ыалдьыттар, сюжеттар бар буолуохтара. Бырастыгынан көрөөччүлэрбит эһиги харскаатын көрдөрбөтөх буоллахпына олус элбэх кэлбит, эрэр оттон билигин эһиги саҥа килиэп көрө отонон эһиги дьоллоох дьон булаат кэлэн ийэлэр күннэринэн истиҥник истирахтарыттан бары ийэлэри эҕэрдэлиибит. Өйтүбүн оҕосас күннэрин, ийэ кэмилитин сиэтэммин, кутталы билбэккэ хаммарбын, ахтабын. Ийэ кэмыраккын миигиттэн, ахтылҕаным күнтэн күн күүрэр, о ийэ кэм сүрэҕи долгуйар. Мин таҥарам күн сирин көрдөрбүт, сырдык анньал төрөппүт ийэкэм, ийэ дьоло төрөппүт оҕото. Ырыбын аныбын эйиэхэ ийэкэм. Таптыгын ардахтаммах кэмин, таптыгын сибэкки тылларын, айылҕа куруутун дууһаҕа. Ийэкэм ыраккын миигиттэн, ахтылҕаным күнтэн күн күүһүрэр, о ийэкэм сүрэҕэ долгуйар. Мин таҥарам күн сирин көрдөрбүт, сырдык анньал төрөппүт ийэкэм, ийэ дьоло төрөппүт оҕото. Эребин аныбын эйиэхэ ийэкэм. О ийэкэм бырастыгын миигин, хомоппут күннэрбин, харыйбыт тылларбын билэҕин эйигин. сирин көрдөрбүт Сырдык анньал төрөппүт ийэкэм Ийэ дьоло төрөппүт оҕото Ырыбынан ыбын эйиэхэ ийэкэм Махталбын тиэрдэбин эйиэхэ ийэкэм.